حاليا سيارة البسيجة محرقوها. هلا برجال السوس كفو. چهارمین شب قیام سراسری تشنگان در خوزستان با شعار مردم سرنگونی رژیم را می‌خواهند. شلیک پاسداران، شهادت و مجروح شدن مردم و جوانان. لا شيء حاليا. سمعوا الرمي اطلاقات هاي الدولة على الوادم. سمعوا اطلاقات نار هاي بالخفاجية حاليا يوم الأحد بالليل الساعة 10:30 11 حاليا على الوادم رمي قوات الأمنية. هاي الناس تطالب على حق بالخفاجية حاليا. والله وين طقوا لا يصير بشي. يا ابطال الخفاجية، كفوا بابطال الخفاجية. حاليا شعور روح هذا اللي قاعد نتكلم عليه. خیزش سراسری مردم و هموطنان تشنه آزادی و آب در شهرها و مناطق مختلف خوزستان ادامه دارد. شهرهای اهواز، سوسنگرد، کوتعبدالله، شوش، کرخه، جفیر و مناطقی مانند عبدالخان، سید عباس و شاوور شاهد تظاهرات و طنین شعارهای خشمگینانه مردم و جوانان به پا خواسته به ویژه هموطنان عرب بود.
حرکت از کوی ابوذر شنبه 26/4/1400. بستن جاده ها توسط مردم عبدالخان، تظاهرات جاده های رفت و برگشت اهواز اندیمشق بسته شدند و مردم مطالبه آب، زندگی و حقوق دارند. این هم جاده رفت، جاده برگشت. قاسم خزیری 17 ساله در کوت عبدالله و مصطفی نعیماوی 26 ساله در شادگان فلاحیه در اثر شلیک مستقیم مزدوران جنایتکار خامنه‌ای به شهادت رسیدند و بسیاری مجروح شدند. شبکه‌های اجتماعی شهدای افزوده دیگری را هم گزارش کردند. در پی هجوم مزدوران سرکوبگر، جوانان خشمگین و دلاور شوش کانکس نیروی سرکوبگر انتظامی و خودروی بسیج را به آتش کشیدند و خیابانها را به تصرف خود درآوردند. سيارة البسيج الطرق وهكذا المتظاهرين سدوا الجادة. مزدوران رژیم که با مقابله و ایستادگی دلیرانه جوانان شورشگر مواجه شدند، وحشت زده درخواست نیروی کمکی برای اعزام به شوش کردند. حاليا بيت قاسم ساعدي. جوانان خشمگین سوسنگرد در ادامه خیزش خود در مقابل منزل ساعدی عضو مجلس ارتجاع تجمع کردند و با فریاد هیهات من الذله بنر و عکس ساعدی مزدور را پاره کرده و به زیر کشیدند. ماموران امنیتی به سوی جوانان شلیک کردند. جوانان نیز با سنگ به مقابله با آنان برخاستند. مسعود رجوی. با درود به مردم و دلیران تشنه‌کام سوسنگرد، امشب باید به مزدوران و جنایتکارانی که به سمت مردم و جوانان شورشگر شلیک می کنند درسی جانانه داد. ایستادگی دلاوران سوسنگرد باعث ایستادگی مردم خوزستان
و دیگر شهرها و مناطق ایران می شود و به کمک و حمایت می آیند. آنقدر باید ادامه داد تا رژیم آب را تأمین کند. سدهای دز و گتفند به اندازه کافی آب ذخیره دارند، اما سپاه پاسداران به انحصار مصارف خود درآورده است. ابطال الخفاجيه كفوا بابطال الخفاجيه. امروز 27/4/1400 مامورین یگان ویژه تو شهر سوسنگرد گاز اشکاور و فلفل به سمت مردم شلیک کردن. خیلی ها مجروح دادیم. خفاجية حاليا. حاليا سادين درب الشرك الجفير. كفوا بهم اي والله صباع. خانم مریم رجوی با درود به مردم به پا خواسته اهواز و سراسر خوزستان که در آتش آب و آزادی به خیابان آمدند، از هموطنان و جوانان غیور و آزاده میهن خواست به یاری مردم خوزستان به ویژه مجروحان بشتابند. رئیس جمهور برگزیده مقاومت تاکید کرد آتش گشودن به روی مردم بی سلاح و شهادت فرزندان دلیر مردم خوزستان بار دیگر نشان داد تا آخوندهای چپاولگر بر سر کار هستند، فقر و بیکاری و بیماری ادامه خواهد داشت. آنان آب و برق و نان و مسکن و واکسن را از مردم دریغ می کنند تا هزینه پروژه های ضد میهنی اتمی، موشکی و جنگ افروزی در منطقه را تأمین کنند. اولاد العرب
نشف رحتوا تصيرون كفار بني أمية قطع علينا الماي يا ناس العقولنا الحيوانات راحت يموتن الدواب راحن يموتن بعد هيك ما عدنا همین الان 6 دانیال 26,400 معمولانش غلطی نمیتونم بکنم. دمت گرم. تشنه آب و آزادیم من، پاسخم داده ای با گلوله. وای اگر بشکفت خشم سرخ از خالی مشت من تا گلوله. تشنه آب و آزادیم من، شهر من کربلای وطن شد. سهم آنان طلای سیاهم، تیر نامردمان سهم من شد. خوزستان لب خشک ایران نشو، خوزستان فراموش و ویران. خوزستان توی مهد شیران بمان خوزستان. خوزستان لب خشک ایران نشو، خوزستان فراموش و ویران. به پا خوزستان توی مهد شیران بمان خوزستان. یزله خون میان خیابان به پا شد، بغض تبدار این خاک زخمی رها شد. آری این غیرت مردمان جنوب است، شورش شهر ما بی غروب است. خوزستان لب خشک ایران نشو، خوزستان فراموش و ویران. خوزستان توی مهد شیران بمان خوزستان. خوزستان لب خشک ایران نشو، خوزستان فراموش و ویران. به پا خوزستان توی مهد شیران بمان خوزستان. تلویزیون الحدث در خوزستان یک قیام جریان دارد. خانم مریم رجوی میگوید درود به مردم بپاخاسته اهواز و سراسر خوزستان که در آتش آب و آزادی با فریاد هیهات من الذله به خیابان آمدند. مريم رجوي تقول تحية للمواطنين المنتفضين في الأحواز وعموم خوزستان الذين نزلوا إلى الشوارع متعطشين للماء والحرية ويهتفون هيهات من الذلة. قیام تشنگان در خوزستان، جنگ گورکا و اعتراف‌های وحشت‌آلود در مجلس ارتجاع. مولوی: خوزستان دارد له می شود، دارد نابود می شود. سرمایه‌های اجتماعی را در این هفته ها نابود کردید، تا جایی که همه شک کردند و بوی فتنه را احساس کردند. اولا من واقعا متاسفم که این گزارش چرا الان و این موقع. جناب آقای قالیباف، مجلس جای قصه گویی نیست. گزارش های رنگارنگ و کاذبی که به درد وزارت نیرو میخوره تو همه بخش ها. استانهای جنوب رو ببینید، خوزستان داره له میشه، داره نابود میشه. این گزارش ها به درد خودتون میخوره. بی برنامگی بیداد میکنه. شما حتی صادرات برق رو هم انحصاری کردید، نتونستید فرسودگی شبکتون رو درست کنید. تقصیر رو همش به گردن طبیعت انداختید. بارش کم، گرمای زیاد، نبود امکانات، مصرف بالا، سرمایه‌های
اجتماعی تو این هفته ها رو نابود کردید. خدا شما رو نمیبخشه چون مردم آزرده کردید تا جایی که همه شک کردن و بوی فتنه را احساس کردن. چرا باید مردم به اینجا برسن؟ روحانی مصداق دقیقی از بی‌عهدی و بی‌مسئولیتی نسبت به استان خوزستان است. باید از آن روز بترسد که آه و ناله سوزناک مادران دلشکسته خوزستانی و روستایان خسارت دیده از بحرانها دامنش را خواهد گرفت و محیط زندگیش را همانند محیط زیست خوزستان تباه خواهد نمود. ناصری نژاد: دشمن در خوزستان پشت سر هم توطئه می‌چیند که آنجا را به اغتشاش بکشاند. تا کی باید منتظر این باشیم که دشمن بیاید ورود پیدا کند، اغتشاش بشود؟ ببینید، ما امروز توقعمون این بود که ریاست محترم مجلس، هیئت رئیسه، یک جلسه اضطراری فوق‌العاده برای خوزستان بذاره. وضعیت خوزستان واقعا خوب نیست. ما توقع این بود که جناب آقای قالیباف که در سفرشون به خوزستان قول دادن که مشکل آب شرب خوزستان رو حل بکنن و آب کشاورزی رو سامان بدن، امروز حداقل اولین جلسهش تغییر دستور و برگزاری جلسه فوق‌العاده برای حل مشکلات اساسی خوزستان باشه. خب چرا اینطور نشد آقای رئیس؟ بذارید رئیس دولت بیاد اینجا جواب بده. شخص اول دولت باید اینجا بیاد جواب بده به خوزستان، به مردم کشور، که چرا این بلاها رو سر کشور آورده. این چه مدیریتی است که الان ما باید نماینده باید جواب بدم. وضع مردم به هم ریخته، اونجا دامشون تلف شده، زندگیشون از بین رفته، همه چیزشون نابود شده. کی باید به اینا رسیدگی بکنه؟ آقای روحانی باید بیاد جواب بده، آقای جهانگیری بیاد جواب بده. شما جلسه نذاشتی آقای رئیس؟ هیئت رئیس محترم، الان باید فوری برای خوزستان جلسه بذارید. باید همه بیان اینجا جواب بدن مسئولین اجرایی. آقایون، واقعا قضیه شوخی بردار نیست. تا کی ما باید منتظر بحران باشیم، منتظر مشکلات باشیم، منتظر این باشیم که دشمن بیاد ورود کنه، اغتشاش بشه، بعد ما تازه به فکر خوزستان باشیم یا نباشیم، یک جلسه‌ای بذاریم یا نذاریم؟ ما در بین رودخونه ها، در بین سدها، در بین منطقه‌ای که 1/3 آب کشور رو داره بی آبی. وضعیت ما وضعیت نگران کننده است. دشمن برای خوزستان داره پشت سر هم داره توطئه میچینه، پشت سر هم دنبال اینه که اونجا رو به اغتشاش بکشونن. دجالبازی هراسان پاسدار قالیباف. بحران کمبود آب خوزستان و گلایه‌ها و شکایت‌های به حق مردم شریف آن استان موضوع مهم دیگری بود که برای رسیدگی به آن رئیس محترم کمیسیون انرژی مأموریت یافتند با نظارت میدانی از نزدیک ابعاد مسئله را بررسی کرده و موضوع را پیگیری کنند. احمدی بیغش، عضو کمیسیون امنیت مجلس ارتجاع: از حوادث خوزستان بوی توطئه می آید. تمام آب را به روی خوزستان باز کنید، آتش را خاموش کنید. احمدی بیغش، عضو کمیسیون امنیت و سیاست خارجی مجلس ارتجاع، در توییتی نوشت: سربسته می گویم خیلی مراقب حوادث خوزستان باشید. بوی خون و توطئه سوری می آید. حتی شده تمام آب را
به روی خوزستان باز کنید تا هم آتش را رفع کند هم آتش را خاموش کند. وحشت حکومت آخوندی از تکرار قیام‌های 96 و 98. روزنامه حکومتی همدلی روز 27 تیر. در جلسه شورای هماهنگی مدیریت بحران نسبت به تکرار حوادث 96 و 98 هشدار داده شد. روز گذشته سرپرست فرمانداری شادگان از کشته شدن یک نفر در جریان تجمع اعتراضی حمایت از معترضان به وضعیت کم آبی خبر داد. پاسدار حسن شاهوارپور فرمانده سپاه خوزستان در جلسه شورای هماهنگی مدیریت بحران خوزستان که روز جمعه برگزار شد از شکلگیری زمینه بحران اجتماعی سخن گفته است. او معتقد است با توجه به وضعیت کنونی کم آبی در استان خوزستان زمینه بحران اجتماعی در حال شکلگیری است و بحران اجتماعی نیز پیشران بحران امنیتی است. اگر مدیریت نشود و درست حرکت نکنیم تبعات آن مانند بحران‌های سالهای 96 و 98 خواهد بود. مجلس ارتجاع یک شنبه 27 تیر. اعتراف به گوشه‌هایی از ابعاد سراسری بحران آب و برق و ترس و وحشت از بالا گرفتن خیزش‌ها در نقاط مختلف کشور. آیا قبل از این بحران ما نمی توانستیم این را مدیریت بکنیم مثل جریان بنزین؟ مسائل و مشکلات عدیده استان کرمان، همچنان صدای الاتش مردم استان کرمان از بی‌آبی بلند است. پس از 40 سال از انقلاب هنوز بیش از 700 روستای استان کرمان با تانکر آب رسانی می شود. کجای مملکت چنین وضعیتی رو داریم؟ در زمان قطعی برق ضمن اینکه خشکسالی و شرایط بحرانی در حوزه تأمین آب شرب و آب صنایع و کشاورزی وجود دارد، این قطعی مزید بر علت شده. ساعتها بلکه روزها اکثر مردم روستاها در سطح کل کشور در تأمین آب شرب دچار مشکلات عدیده‌ای شده‌اند. حتی هفته‌های زیادی رو این مردم به واسطه نبود آب شرب خصوصاً در سطح روستاها دچار این مشکل شدند. روستاهایی که در کنار چشمه‌ها و سرابه‌ها و سده‌های پرآب آب آشامیدنی ندارند و تشنگی و بی‌آبی امانشان را بریده است. اکثریت قریب اتفاق روستاهای حوزه انتخابی هم به دلیل فرسودگی و عدم بازسازی توسعه شبکه توزیع آب، کمبود مخازن ذخیره آب و ایستگاه‌های پمپاژ و تصفیه خانه در کنار سده‌های پرآب با قطعی‌های مستمر و جانفرسای آب مواجه هستند و به دلیل بی‌تدبیری و عدم مدیریت وزارت نیرو از منابع آب موجود هم استفاده نمی‌شود. آب منطقه‌ای و جهاد کشاورزی از 11 دشت این استان 8 تای آن را کاملا ممنوع اعلام می‌کنند و در 43% جمعیت روستایی این استان با بی‌آبی سر و پنجه دست می‌کنند. تا کی دامهای دامدار و عشایر ما علاوه بر گرسنگی با نرخ بالای نهادهای دامی تشنه باشند؟ تا کی خسارت خشکسالی کشاورز در شرایطی که تاب‌آوریش به حداقل رسیده ادامه پیدا کند؟ تا به کی 300 روستای دارای تنش آبی داشته باشیم که مردم 100 روستای آن روزها به انتظار تانکر آب می‌نشینند؟ آقای آخوندی مسکن رو به چالش کشید، آقای سیف و همتی پول ملی رو، آقای زنگنه خودکفایی در صنعت نفت رو و آقای اردکانیان هم انرژی و برق کشور رو به چالش کشید. با این فرایند
پیش بینی میکنم من در زمستان هم مشکل برق داشته باشیم. تورم افسار گسیخته و فساد اقتصادی ناشی از آن کمر مردم را شکسته و متاسفانه مجلس برنامه‌های غیر ضروری را هر روز در دستور کار خیش قرار می‌دهد. قطعی مکرر برق و آب و خشکسالی مردم را به سطوح آورده و ما همچنان به دولت و وزرا تذکر و اخطار می‌دهیم و آنها هم هیچ توجهی نمی‌کنند. سوال جدی‌تر این هستش چطوری وقتی که این بحران‌ها ایجاد شد و می‌خواستیم مردم رو در واقع به کف خیابون‌ها دوباره بیاریم، فشار بهشون بیاریم، نشستیم و مدیریتش کردیم. آیا قبل از این بحران ما نمیتونستیم این رو مدیریت بکنیم؟ مثل جریان بنزین برای دوستانی که به نظر من دوستان ناباب انقلاب هستند که اگر این اتفاق بیفته افزایش قیمت بنزین ما داشته باشیم، مردم دچار چالش میشن، کف خیابون‌ها پر از مردم میشه. عذرخواهی‌های وحشت‌آلود غارتگران در وحشت از قیام و اخطار ترسان به رئیسی جلاد. هیچ فرصتی برای آزمون و خطا وجود ندارد. بنده امروز از خانه ملت به خاطر همه کمبودها و تنگناها از شما مردم شریف و نجیب ایران عذرخواهی می‌کنم. اگر صدها و بلکه میلیون‌ها جوان مظلوم ایرانی با انگیزه و تلاش شبانه روزی مدارج عالیه علمی را طی کرده ولی امروز در آرزوی داشتن شغلی مناسب عمر خود را تلف شده می‌بینند، بنده از آنها عذرخواهی می‌کنم. از جوانان مظلوم این سرزمین عذرخواهی می‌کنم. اگر قیمت‌های سر به فلک کشیده اجناس پدران این دیار را شرمنده تأمین نیازهای اساسی خانوارها نموده، از پیشگاه این ملت عذرخواهی می‌کنم. به رئیس جمهور منتخب اعلام می‌کنم که هیچ فرصتی برای آزمون خطا وجود ندارد. شرایط کشور برای تجربه اندوزی کسانی که فاقد ظرفیت‌های مدیریتی هستند مناسب نیست. آزادی با مریم رجوی. دموکراسی آزادی با مریم رجوی. حاضر حاضر حاضر. حاضر حاضر حاضر. کبوتران آزادی، آسمان میهن ما چشم انتظار پرواز شماست. دموکراسی آزادی با مریم رجوی. حاضر حاضر حاضر. یک جمهوری دموکراتیک هستیم. حاضر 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 حاضر. دموکراسی آزادی با مریم رجوی. دموکراسی آزادی با مریم رجوی.
مریم درود بر مجاهدین اشرف. خواهر مریم عزیز، دست به دست هم آخوندها را از ایران بیرون میکنیم. دموکراسی، آزادی و مریم رجوی. حاضر حاضر حاضر. دموکراسی آزادی با مریم رجوی. حاضر حاضر حاضر. ایران مریم ایران. سخنرانی هموطنان در شهرهای میهن در گردهمایی جهانی ایران آزاد. حالا با کمال افتخار خوش آمد میگوییم به یاران شورشگر که از داخل ایران با گردهمایی ما در ارتباط هستند. لطفاً استقبال کنید از خواهران و برادرانمان سیمای از شیراز. سلام میکنم به خواهر عزیزم از راه دور سپارانت میکنم و به همه شرکت کنندگان درود میفرستم. گفتم غم تو دارم، گفتا غمت سرآید. گفتم که ماه من شو، گفتا اگر برآید. گفتم که بوی زلفت گمراه عالمم کرد. گفتا اگر بدانی هم اوت رهبر آید. گفتم که نوش لعلت ما را به آرزو کاشت. گفتا تو بندگی کن کو بنده پرور آید. سلام به خواهر مریم عزیزم، عزیزتر از جانم، مریم رهایی. سلام به جان جانان برادر مسعود و سلام می کنم به همه شرکت کنندگان در کهکشان آزادی. به عنوان عضوی کوچک از مؤسسان پنجم ارتش آزادی بخش ملی ایران به شما وصل شدم. از اینکه همراه با شما در این گردهمایی شرکت میکنم این نهایت خوشحالم و سرفراز. خامنه‌ای فکر میشن با آوردن رئیسی قاتل 67 و با ایجاد رعب و وحشت میتونه حکومتش رو پایدار کنه، اما دیدیم که پاسخ مؤسسان پنجم و کانونهای شورشی به رئیسی چی بود؟ بله، ما به خامنه‌ای از جلادش یک صدا از همینجا فریاد میزنیم: رئیسی جلاد بیا بیا بیا. ما با مؤسسان پنجم به فرماندهی برادر مسعود و در کنار خواهر مریم که خود را وقف آزادی مردم ایران کرده تا سرنگونی این رژیم یک لحظه از پا نمی‌نشینیم. خواهر عزیزتر از جانم مهر تابان، دیدار با شما به زودی در تهران و میدان آزادی. به همه شما خواهران و برادران عزیزم، مخصوصا اشرفیان عزیز در اشرف 3 درود میفرستم. خواهر مریم تو آخرین نفس در کنارت هستیم. حاضر حاضر حاضر. خیلی خوش آمدید. سلام به شما خواهر مریم و هزاران درود از جذب شما که همچنان ایستاده اید و برای آزادی مردم اسیر ایران از چنگال خامنه‌ای جنایتکار تلاش میکنید و راه باز میکنید. همچنین سلام میکنم به همه شخصیت‌های حاضر در این گردهمایی و تشکر ویژه‌ای دارم به خاطر حمایت‌هایشان از خواهر مریم و پشتیبانی از قانون‌های شورشی. و درود بیکران به اشرفی‌ها و اشرف‌نشانان مقاوم و خستگی ناپذیر که در هر شرایطی حامی و پشتیبان قانون‌های شورشی هستند و خاری در چشم آخوندهای حاکم بر ایران. خواهر مریم، به عنوان عضوی از قانون شورشی افتخار می‌کنم که به عنوان یک فرهنگی و همراه همسر و 2 فرزندم در این مسیر هستیم و برای سرنگونی حکومت آخوندی تا آخرین نفس و تا آخرین قطره خونمان در کنار دیگر مجاهدان می‌ایستیم.
تا به زودی شما و برادر مسعود و دیگر یاران و مجاهدان را در میدان آزادی ملاقات کنیم. به شما تعهد می‌دهم که در این مسیر از هیچ تلاشی دریغ نکنم، چرا که تعلل در مسیر سرنگونی این رژیم برابر است با خیانت به خونهای به ناحق ریخته شده بهترین فرزندان ایران. مطمئنیم به زودی تحت رهبری شما و برادر و فعالیت‌های کانون‌های سیاسی و اشرف‌نشانان این رژیم را سرنگون خواهیم کرد. من هم برای ثبت نام در مؤسسان پنجم میگویم فرمانده کل، آماده فرمان شما هستیم. آتش جواب آتش است و بس. درود بر رجوی و بر اصل ولایت فقیه. حاضر حاضر حاضر. درود بر شما و عزمتون، عزم جزمتون. حالا خوش آمد میگم به خواهرم سپیده از کرج. خواهش میکنم بفرمایید. سلام به همه دوستان، سلام به خواهر مریم عزیزم، سلام به شیر همیشه بیدار. خیلی خوشحالم این افتخار نصیبم شده تا در حضور شما بهترین ها صحبت کنم. میخوام از فرصت استفاده کنم خطاب فرمانده کبیر ارتش آزادی بگم که بابت اعلام مؤسسان پنجم از شما خیلی ممنونیم. فرمانده ما آماده‌ایم تا ریش و ریشه این نظام کثیف رو بسوزانیم. خواهر مریم شما امید مردم ایران به آزادی و آبادی هستید. به وجودتون افتخار میکنم، به وجود همه مجاهدان راه آزادی افتخار میکنم. الگوی ما برای جنگ 100 برابر و پیروزی. حاضر حاضر حاضر. درود بر خواهر عزیزم سپیده. حالا دعوت میکنم از برادرم بهزاد از بهبهان. سلام و درود بیکران بر خواهر مریم. بی نهایت خوشحالم که در این کهکشان حضور دارم و با شما صحبت میکنم. سخنان شما را شنیدم. کلام شما روشنگر تاریکی هاست و همیشه هوای شکفتن را در جانهای بیدار می آفرینه. لبالب از ایمان، امید و انگیزه برای فتح قله های بشارت فرداست. زهی غرور و زهی شرف که من هم یک کانون شورشی هستم و در تلاش و مجاهدتم برای شکستن دیوارهای دخمه اختناق آخوندی. بیشک کانونهای شورشی با پشتوانه اشرف نشانان و اشرفیان، این مجاهدان بیبدیل حماسه های پرغرور و گردن فرازی، تاریخ فردای ایران زمین را با رنج و خون خودشون رقم خواهند زد و برای مردم رنج کشیده ایران که حسرت آزادی در هر رگ بیتابشون پا میکوبه دمی از پا نمی نشینند. درود بیکران بر بلندای ایثار اشرف نشانان و حامیان سترگ مقاومت ایران که چون آفتاب بی‌دریغند. خواهر مریم، ما کانونهای شورشی با عزم جذب در سایه رهبری پاکبازمون برادر مجاهد مسعود رجوی و مؤسسان پنجم ارتش آزادی بخش ملی ایران با تکیه بر دو اصل اساسی میتوان رعایت و کس نخارد رنج و اشک و خون خلقمون را به سرود فتح و پیروزی بدل خواهیم کرد. مرگ بر اصل ولایت فقیه، درود بر رجوی، زنده باد صلح آزادی. حاضر حاضر حاضر. با درود و هزاران سلام به شما جوانان شورشگر و شما کانونهای شورشی. به این همه شجاعت و ریسک‌پذیری و عزم و ایمان شما افتخار می‌کنم. شما امیدهای مجسم مردم ایران هستید. شما طلایه‌داران آزادی و پیروزی هستید، اون هم در بدترین روزها و سیاه‌ترین روزهای مردم ایران در شرایط بیماری و
گرسنگی و هزاران درد و رنجی که اونا دارند، شما بلند شدید و دیوار شب و اختناق رو می شکنید. همه شما رو تحسین و ستایش می کنم. هر کس در ایران و سراسر دنیا می دونه که شما چقدر ریسک می کنین برای همین کارها و چگونه زندگی خودتون رو به خطر میندازین و جان خودتون رو کف دستتون گرفتین برای این کارها. شما هر روز فریاد اون 1500 شهید قیام آبان رو به گوش ها میرسونید، کما اینکه پیام خونهای 30,000 شهید قتل عام رو در سال 67 و همه شهدا رو 120,000 شهید از روز 30 خرداد تا امروز. برای هر روز و هر بزرگداشتی شما حاضرین و دشمن رو یک لحظه بهش امان نمیدین و دشمن از دست شما آسوده نیست. البته میدونم که شما بسیار پشتگر به مقاومتتون و سازمانتون هستین و هزاران الگو دارید، الگوهایی مثل صبا و آسیه، رحمان و یاسر، امیر و حنیف و سایر شهدای به خون خفته خلق. بیشتر بگم پشتوانه عظیمی دارید از شهدایی مثل مهدی رضایی 19 ساله در زمان شاه و سایر شهدای به خون خفته خلق که به دست شاه و شیخ جانشون و خونشون بر زمین ریخت. و باز یکی از این قهرمانان که حتما همه شما اون رو میشناسید، مسعود فرشی بود که نمونه یک مجاهد والا و پاکباز و همیشه جنگنده علیه رژیم آخوندی بود که همه شما برای ادامه راه اون میدونم حاضر گفتید و کمان که قبل از اون در مؤسسان پنجم ثبت نام کردید. شما الگوهای مقاومت به هر قیمت و همیشه حاضر مثل مجاهدین در اشرف 3 رو دارید که همواره با اونها همراه هستید، اونهایی که باهاشون همراه بودید، به ویژه در همین دوران اخیر در ثبت نام در مؤسسان پنجم و همراه اونها حاضر گفتید و باز مهمتر از همه شما در استراتژی و در تاکتیک راهبر و راهنمای بزرگی چون مسعود رو دارید که خط و خطوط نبرد و پیام‌های روشنگر و انگیزاننده اون همواره روشن کننده راه شماست و الهام بخش شماست. پس باید بگم که هیچ چیز کم ندارید، می توانید و باید عزم جزم کنید و تعهد 100 برابر برای تحقق هدف بزرگ مقاومت که همانا سرنگونی رژیم آخوندی و آزادی مردم ایرانه بدهید و این تعهد رو هرچه سریعتر به همراه سایر خواهران و برادران مجاهدتون و ارتش بزرگ آزادی محقق کنید. هزاران درود بر همه شما. خانم ها و آقایان، شخصیت های عالی قدر، اشرف نشانان و رزماوران آزادی در اشرف 3، در این قسمت گوش می سپاریم به پیام های هموطنانمان از اصناف و اقشار مختلف که حمایت خود را از گردهمایی جهانی ایران آزاد اعلام کردند.
خواهر مریم عزیزم، پیام‌های امیدبخش شما را به تجمعات اعتراضی معلمان شنیدم. من به عنوان یک معلم می‌خواستم بابت همه حمایت‌هاتون تشکر کنم. به امید روزی که شما رو در ایران، این زیباترین وطن، در کنار خودمون داشته باشیم. مریم جان، خیلی دوست دارم. درود بر رجوی. با سلام و درود به خواهر مریم عزیزم. ممنون نمایندگی از معلمان شهر اردبیل به عزم شما برای سرنگونی نظام فاسد درود می‌فرستم. شما سمبل میتوان و باید و نماد ایران آزاد فردا هستید. از برنامه 10 ماده‌ای شما برای ایران آزاد فردا حمایت می‌کنم. با سلام به خانم رجوی، من به نمایندگی از طرف معلمین عراق به عزم و اراده شما برای سرنگونی این نظام زن‌ستیز و فاسد آخوندی درود می‌فرستم. خانم رجوی، شما برای ما مظهر همبستگی ملی برای تحقق آزادی هستید. پیروز باشید. من از طرف صنعتگران شهرمان کرج از گردهمایی مقاومت ایران حمایت می‌کنم و برای آزادی و دموکراسی در ایران و سرنگونی نظام آخوندی حمایت خودمون را از خانم مریم رجوی به عنوان رئیس جمهور برگزیده مقاومت ایران اعلام می‌کنم. حاضر، حاضر، حاضر. خواهر مریم عزیزم، سلام ما به شما از بلوچستان. ما شیرزنان بلوچستانمان آماده قیام با شکوه شما هستیم. منتظر قدم‌های مبارک شما به وطن هستیم. خواهر مریم، ما با کمک هم به این ظلم خاتمه می‌دهیم. خواهر عزیزم، هر چه زودتر بیا و ایران را به گلستان تبدیل کن. قدم‌هایت را گلباران می‌کنیم. دغدغه ما زنان بلوچ امنیت برادران و پسرانمان هست که با وجود شما خاتمه می‌یابد. خواهر مریم، منتظرت هستیم. حاضر، حاضر، حاضر. گل سرخی که با شجاعت ناب و عاشقانت دلهای همه را آکنده از محبت و وفاداری و آزادگی کردی. ای اسوه زنان سرزمینم، خواهر عزیزم، خواهر مریم عزیزم. پرستاری هستم که با آموزهای تو امروز اینقدر مستقل شدم تا بلند بلند حقم را فریاد بزنم و به پاس این عشق که بیدارمان کرد از طرف تمامی جامعه پرستاران عاشقانه دستان پرمهرت را ببوسم و همینجا با تو مهربانم عهدی می‌بندم که از تمام گرد همایی‌های ایران آزادم حمایت کنم. عاشق همتونم، خواهران شجاع مجاهدم. مکنی پیشاریم به نمایندگی از صنف نمایه‌ها می‌خواهم قدردانی و تشکر از حمایت‌ها و زحمت‌های خواهر مریم بکنم که از همواره از مردم ایران حمایت و پشتیبانی کرد. دموکراسی آزاد با مریم رجوی. به نمایندگی جمعی از رزمیکاران شمال ایران، از شما خواهر مریم، از شما سازمان مجاهدین خلق، از شما شورای ملی مقاومت و از کهکشان بزرگ آزادی شما حمایت می‌کنیم. من از جامعه فرهنگیان استان گلستان از گردهمایی سالانه مقاومت حمایت می‌کنم. خواهرم مریم، من از قشر کشاورز به ویژه کشاورزان خراسانی از حمایت شما کمال تشکر و قدردانی را می‌کنم. مرگ بر خامنه‌ای،
مرگ بر رئیسی، درود بر رجوی. مریم، کشاورزان از حمایت شما تشکر و قدردانی می نمایند. حاضر حاضر حاضر. خواهر مریم تشکر. ما کشاورزان استان کوهستان از شما حمایت میکنیم. درود بر شما. Selamlar, saygılar Meryem bacım. Gözümün nuru, ürəyimin döyüşü. Mən də bir xəbər yazısıyam. Və xəbər yazmaqda əsli azadi və ədəm sansur təəssüflər ilə ki, xəbər yazıcıları sansur ilə müvacihdilər. حمایت برنامه ام‌ماده‌ای و برقراری جمهوریت دموکراتیک را اولویت قرار vermişik. Sizləri gözümüzlə gözləyirik. Aşkasın Meryem bacımız, ucalsın Meryem bacımız. من از طرف بازنشستگان ایران حمایت خود را از گرد همایی ایران آزاد اعلام می‌کنم. به امید پیروزی و برقراری جمهوری دموکراتیک در ایران. زنده باد آزادی. من به عنوان یک زن ایرانی که شیرینی‌خواری می‌کنم حتی اجازه گرفتن جواز کسب را هم به من نمی‌دهند. ما زنان تحت ستم مضاعف با حمایت از دغدغه خواهر مریم خواهان سرنگونی این رژیم فاسد و برقراری یک ایران آزاد و دموکراتیک هستیم. از طرف جوانهای هنرمند تهران، خواهر مریم عزیز و مهربانم به شما هزاران بار درود می‌فرستم. مطمئنم که ایران زیباترین وطن با شما و با طرح 10 ماده زیبای شما و برادر مسعود عزیزم آباد میشه. منتظر و بیقرار شما هستیم و زیر پای شما را گلباران میکنیم. میخواستم از طرف جوانای هنرمند تهران از سر قلبم به مؤسسان پنجم حاضر بگم. حاضر حاضر حاضر. ایران شورشی و بیقرار آزادی به خواهر مریم عزیزم و به همه عزیزان در این گرد همایی بزرگ سلام عرض میکنم. هر 10 ماده‌ای خواهر مریم خواسته همه ما هست. برابری و آزادی زنان و جمهوری دموکراتیک. ما زنان در قیامی که به شعله برکردن آن نشستیم جلودار و خواهان این نبرد هستیم. از طرف زنان هنرمند عراق به شما متعهد میشوم و حاضر میگم موفق و پایدار باشید. خواهر مریم عزیزم، من یه دانش‌آموز هستم. خواستم بابت همه حمایتاتون از اعتراضات دانش آموزی تشکر کنم. همینطور حمایت خودم رو از گرد همایی ایران آزاد اعلام می‌کنم. ما نسل جدید ایران از اول که چشم باز کردیم این رژیم رو و ظلم و بی‌عدالتی‌هاش رو دیدیم. اما با دیدن شما معنی عشق با آزادی و انسانیت رو فهمیدیم. به شما تعهد می‌دیم که سال 1400 رو به سال سرنگونی تبدیل کنیم. برای آزادی ایران با سلام و درود به هموطنای عزیزم و شخصیت‌های سیاسی بین‌المللی حاضر در گرد همایی مقاومت ایران. من به نمایندگی از کارگران بازیافتی در استان چهارمحال بختیاری همبستگی خودم رو با مقاومت ایران و مجاهدین خلق ایران اعلام می‌کنم و برای سرنگونی این نظام ضد بشری حاکم بر میهنم اعلام آمادگی می‌کنم و به شما خانم رجوی میگویم که برای برپایی یک جمهوری دموکراتیک در ایران حمایت و پشتیبانی خودم را از شما اعلام می‌کنم. با سلام و درود به خواهر عزیزم مریم رجوی. خواهر مریم، من در خلوتم همیشه به شما فکر میکنم، به مبارزاتتون، به فعالیت هاتون برای میهن، برای وطن، برای فرزندان وطن و میدونم که خیلی از جان گذشتگی کردی و برای خیلی از بچه ها عزیز هستی به عنوان خواهر بزرگتر و مادری که الگوی برای عزیزان ایرانی در ایران و خارج از ایران.
خانم ها و آقایان، دوستان گرامی و مهمانان عالی قدر، امروز مجدداً این افتخار را دارم به شما مژده بدهم که با یاران شورشگر از داخل ایران در ارتباط هستیم. با سلام به خواهر مریم عزیز و با سلام به هموطنان عزیزم در این گرد همایی باشکوه. من از ایران تحت ستم و به عنوان یک خواهر شهید با شما صحبت میکنم. خوشحالم که این فرصت برایم فراهم شده تا با شما به عنوان یک رهبر مبارز که برای آزادی مردم مبارزه میکنیم صحبتی داشته باشم. و من الان صدای اون و صدای مادران همسرانی هستم که عزیزشون از دست دادم. مردم ایران طی 40 سال گذشته خیلی درد و رنج کشیدن و مورد ظلم قرار گرفتن. در ایران تحت ستم آخوندی نمیذارن صدای ما به گوش مردم دنیا برسه و فریاد رسی نداریم. خواهر مریم عزیز، من خروش شما را در دفاع از آزادی مردم ایران بارها و بارها دیدم و از اینکه شما از حقوق مردم ایران و زنان و جوانان حمایت میکنید قدردانی میکنم. مبارزه شما برای آزادی و برابری یک ایران آزاد سالهاست که الهام بخش ما زنان ایرانی بوده و هست و به ما امید و انگیزه میده که مبارزمون رو ادامه بدیم. من از شما هموطنان عزیزم میخوام که در کنار این مقاومت صدای ما و به خصوص صدای زنان و مادران داغدار که فرزندشون رو به خاطر دفاع از آزادی شهید شده باشید. خواهر مریم عزیز، امیدوارم که به زودی شما را در ایران در آغوش بگیرم. ایران منتظر قدم‌های پاک شماست. صبح پیروزی در راه است. مرگ بر خامنه‌ای، درود بر رجوی، زنده باد آزادی. سلام و درود به خواهر عزیزم مریم. سلام این جانب از دیار داغ و گرم خوزستان خدمت شما خواهر عزیزم. شاهین هستم از کانون‌های شورشی اخبار. خواهر مریم، خیلی شما را دوست دارم و خیلی مشتاق دیدار از نزدیک در آواز با شما هستم. امید من و تمام مردم من که الان از بی‌آبی توسط این رژیم دژخیم و کثیف در حالی که ما در کنار رودخانه کارون یکی از پرخروش‌ترین رودخانه‌های ایران قرار داریم، از بی‌آبی مردم من دارند عذاب می‌بینند که همه مقصر آن این رژیم دژخیم کثیف و منفور و لزن است. این رژیمی که ما باید با کمک شما بتوانیم آنها را به زباله‌دان تاریخ بیاندازیم و مردم ایران را از دست این دژخیمان نجات دهیم. مردم منطقه من خیلی شما را دوست دارند. همه منتظر ورود شما در آینده نزدیک بین دیار هستند که جشن پیروزی را با هم بتوانیم بگیریم. امروز که روز دادخواهی قتل عام سال 67 توسط رژیم منفور و کثیف خمینی است، قتل عامی که جنایت علیه بشریت محسوب می شود، یادم میآید که پدرم از دوستش برای من میگفت. یک رفیق داشت که در سال 67 به ظلم هواداری از مجاهدین دستگیر شد و او را زیر بدترین عذاب‌ها و شکنجه‌ها قرار دادند و بعد او را هم اعدام کردند. تنها دلیلش این بود که روی موضعش ایستاد و هواداری از مجاهدین کرد. خواهر مریم عزیز، ما شما را خیلی دوست داریم. خیلی خوشحالم از ملاقات با شما. انشاءالله که هر چه زودتر ملاقات ما حضوری شود. مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر رئیسی، درود بر رجوی. حاضر حاضر.
سلام میکنم به خانم مریم عزیزم، به برادر مسعود جان جانان و تمام خواهر و برادرای عزیز و قهرمانم در اشرف 3. سلام و خدا قوت میگم به همه هموطنانم که از سراسر دنیا در این گرد همایی با شکوه حضور دارن و درود میفرستم به شخصیت‌های بین‌المللی محترمی که در این برنامه حضور دارن و در این سالیان سخت از مردم و مقاومت ایران حمایت کردند. و در انتها پرواز شوکه کننده برادر عزیزمون مسعود فرشچی رو به همرزمان و دوستدارانش تسلیت میگم. من یه دانشجوی خسته از وضعیت فعلی که فقط به امید ایران آزاد فردا زنده است. خانم مریم عزیزم، خیلی خوشحالم که میتونم مستقیم باهاتون صحبت کنم، ولی زیاد وقتتون رو نمیگیرم و میرم سراغ اصل حرفم. خامنه‌ای فکر میکرد با رفتن ترامپ شرایط به نفعش میشه یا با انتخاب جلاد 67 میتونه جلوی قیام ها رو بگیره، ولی بهترین پاسخ رو از برادر مسعود دریافت کرد که همون اعلام مؤسسانه 5 بود. میخوام بهش بگم کور خوندی، ما به هر قیمت سرنگونت میکنیم. همیشه گفتم که خیلی خوشبخت بودم که با مجاهدین آشنا شدم. به امید دیدار همه شما عزیزان در ایران آزاد. آری، ایران زمین، این زیبای غمین، میخندد ز نو با مریم. درود. خواهر مریم سلام. خدای را سپاس می نمایم که در عنوان نوجوانی مرا با آرمان، سازمان و رهبری آشنا نمود که به قطعیت و یقین در طول تاریخ بی‌نظیر است. خواهر مریم، گرچه صحبت در مقابل شما آرزوی هر کانون شورشی و هوادار مجاهدی است، اما کاری سخت و دشوار. جا دارد که اینجا سلامی خاص داشته باشم به جان جانان برادر مسعود که با ایجاد مؤسسان 5 تنها راه نهایی و نجات این میهن و خلق ستمدیده از دست این دشخیمان می باشد. خواهر مریم، اجازه می خواهم از شما که در اینجا تشکر و قدردانی ویژه‌ای داشته باشم از کلیه حامیان مقاومت، هواداران مجاهدین و کلیه اشرفیان عزیز که طی این 40 سال دست از حمایت رهبری بر نداشته و اینک به یاری کانونهای شورشی شتافتند و عرض خسته نباشید و خدا قوت بر تمام این عزیزان. خواهر مریم، صحبت و بیان احساسات در مقابل شما بسیار است، اما در چند جمله کوتاه خلاصه کنم. سلام بر مریم، سلام بر مسعود، سلام بر اشرفیان، سلام بر ایران و کانونهای شورشی، سلام بر آزادی با چراغ راه شما. حاضر حاضر حاضر. سپیده سحر هستم از تهران. سلامی دارم با تمام وجودم به خواهر مریم عزیزم و به فرمانده کل ارتش آزادی بخش برادر مسعود. سلام گرمی هم دارم به همه مجاهدین در اشرف 3 و همه اشرف نشانها در کشورهای مختلف. با تشکر و قدردانی از همه حامیان و یاران مقاومت در سراسر جهان که در مسیر آزادی ایران از مجاهدین و مقاومت ایران حمایت می‌کنند. نمی‌دونید چقدر خوشحالم که امروز در این گردهمایی بزرگ از قلب میهن اسیرم ایران به شما وصل شدم. برام باعث افتخاره که به نمایندگی از طرف هزاران کانون شورشی مجاهد و آماده در داخل ایران با شما صحبت میکنم. خواهر مریم عزیزم، انشالله امسال آخرین سالی باشه که ما سخنرانی شما را از سیمای آزادی دنبال میکنیم. میخوام از طرف همه کانون شورشی این تعهد رو به شما بدم که سال دیگه سخنرانی شما رو توی میدون آزادی برگزار میکنیم. به شما اطمینان میدم که نه ولی فقیه و نه جلادش لحظه آرامش قرار از دست ما نخواهند داشت. طوفانی به پا میکنیم
که کشتی به گل نشسته این رژیم ضد بشری رو غرق میکنه و کشتی ناخدای آزادی رو به ساحل پیروزی میرسونیم. ما کانونای شورشی با همه وجودمون و با تمام عشقمون به شما تعهد پیروزی میدیم و از خدا میخوام که ما رو شرمنده نکنه و چنان قدرتی به همون بده که بتونیم این راه رو تا آخرش بریم. برای دیدارتون لحظه شماری میکنم تا پای جان آمادم. حاضر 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 حاضر. شب گردم و سوزانم، خشم فرو خورده ایرانم. حاضر حاضر حاضر. بغض گلوگیر یتیمانم، حسرت یک سفره بینانم. رود شفق فام شهیدانم. حاضر حاضر حاضر. جرأت بر همزن تقدیرم، موج پدید آور تغییرم. فصل براندازی زنجیرم. حاضر حاضر حاضر. قله مغرور دماوندم، دامن در دامن الوندم. برق پر از صورت شمشیرم. حاضر حاضر حاضر. پیکارم، مرد و زن جنگم و عیارم. برش باروتم و رگبارم. حاضر حاضر حاضر. فلفل انداز و شررناکم، سابقه در دستم و بیباکم. شورش ایرانی بیدارم. حاضر حاضر حاضر. مادر خون گشته جگر حاضر. روی پر از برف پدر حاضر. دیده خورشید به در حاضر. حاضر حاضر حاضر. میهن تبعیدیم ای ایران، خانه خورشیدیم ای ایران. عشق تو و شوق خطر حاضر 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 حاضر. پیکارم، مرد و زن جنگم و عیارم. برش باروتم و رگبارم. حاضر حاضر حاضر. فلفل انداز و شررناکم، سابقه در دستم و بیباکم. شورش ایرانی بیدارم. حاضر حاضر حاضر. مادر خون گشته جگر حاضر. روی پر از برف پدر حاضر. دیده خورشید به در حاضر. حاضر حاضر حاضر. میهن تبعیدیم ای ایران، خانه خورشیدیم ای ایران. عشق تو و شوق خطر حاضر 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 حاضر. سخنرانی‌های گردهمایی جهانی ایران آزاد. وزیران پیشین از آمریکا، کانادا و اروپا، دبورا لی جیمز، گری لاک، ژرار لانگه، ترزا ویلیرز، دیوید جونز، بارونس ورما، آلن ویویان، فرانس بوگوویچ، رافائل فیتو، کیموساسی، ادوارد سولنس، سناتور اریک اپس، تونی کلمنت، جودی اسکرو، وین ایستر، لورد هنری بلینکام، میلان زور و کورین لوپاژ.
قسمت پنجم، پخش در پایان اخبار. مایک پومپئو وزیر خارجه پیشین آمریکا: ما نمیتوانیم خامنه‌ای را غرق در پول و منافع اقتصادی کنیم به این امید که وی از آن برای ایجاد وحشت استفاده نکند. این تفکر احمقانه، خطرناک و عقب مانده است. سایت آخرین خبر اسپانیا: اجلاس جهانی ایران آزاد، خانم مریم رجوی. ابراهیم رئیسی مسئول کشتار 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367 است. اجلاس جهانی ایران آزاد توسط جنبش مجاهدین خلق سازماندهی شد. این اجلاس شامل مجموعه‌ای از ویدئو کنفرانس‌های بی‌وقفه از نمایندگان سیاسی آمریکایی و اروپایی بود. در افتتاحیه اجلاس، خانم مریم رجوی پرزیدنت شورای ملی مقاومت ایران، ابراهیم رئیسی رئیس جمهور گزینش شده را متهم کرد مسئول کشتار 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367 است. رجوی هشدار داد: رژیم آخوندی در یک بنبست قرار دارد. مردم ایران به پیروزی نزدیک می‌شوند و کشور را آزاد خواهند کرد. مایک پومپئو وزیر امور خارجه سابق آمریکا در این اجلاس روند انتخاباتی که منجر به ریاست جمهوری ابراهیم رئیسی شد را محکوم کرد. او با تاکید بر آمار بالای کسانی که از رأی دادن امتناع کردند گفت: این یک تحریم تمام عیار بود و رژیم آن را می‌داند. روزنامه آلمانی برلینر مورگن پست: تظاهرات ایرانیان در دروازه براندنبورگ. ایرانیان برای حقوق بشر در میهن خود در دروازه براندنبورگ تظاهرات کردند. آنهایی که از سراسر آلمان به این تجمع فراخوانده شدند، از دولت آلمان و اتحادیه اروپا خواستند سیاستی قاطع در قبال رژیم ایران اتخاذ کنند. خواسته آنها شامل لغو مجازات اعدام و آزادی زندانیان سیاسی است. در میان تظاهر کنندگان بسیاری از زندانیان سیاسی وجود دارند، کسانی که برای حقوق بشر در ایران به خیابانها رفته بودند. جان برد وزیر خارجه پیشین کانادا: فراخوان نخست وزیر اسلوونی یانس یانشا که رئیسی باید حساب قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367 پس بدهد، آخوندها را به خشم آورده است. به او باید مدال افتخار داده شود. تلویزیون نیوز 24 آلبانی: اجلاس جهانی ایران آزاد. خانم مریم رجوی گفت: خواسته ما و مردم ما را میتوان در این 3 کلمه خلاصه کرد: آزادی، دموکراسی و برابری. تلویزیون نیوز 24 آلبانی: اجلاس جهانی ایران آزاد 2021 به مدت 3 روز متوالی برگزار شد و آلبانی نیز بخشی از آن بود. آندلی مایکو و لولزیم باشا نیز چشمانداز ایران برای کشوری آزاد، دموکراتیک و مبتنی بر جدایی دین و دولت را ستودند.
Vullneti ynë dhe i popullit ton mund të përmblidhet në këto tre fjalë: liri. خانم مریم رجوی رئیس جمهور منتخب شورای ملی مقاومت ایران در سخنرانی خود گفت انتصاب ابراهیم رئیسی به عنوان رئیس جمهور یکی از عاملان کشتار 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367 با شکست بزرگ و شرمساری تاریخی رژیم آخوندی همراه بود. رجوی گفت خواسته ما و مردم ما را میتوان در این 3 کلمه خلاصه کرد: آزادی، دموکراسی و برابری. تا آنجا که به جامعه بین المللی مربوط می شود، ما از آنها می خواهیم که تلاش‌های مردم ایران برای سرنگونی این رژیم را به رسمیت بشناسند و این 3 مقوله را به رسمیت بشناسند. پاندلیمایکو گفت مردم ایران انتخابات مسخره ریاست جمهوری را تحریم کردند. امروز خوشحالم که در کنار مردمی قرار دارم که می‌خواهند بخشی از آینده ایران باشند. او گفت با وجود مریم رجوی امید است که ایران جایگاه شایسته خود را در جهان به دست بیاورد. Kryet demokrati Lulzim Basha tha se Partia Demokratike ka një pozicion të qartë kundër tentativave të regjimit iranian. لولزیم باشا رئیس حزب دموکرات گفت حزب دموکرات آلبانی موضع روشنی در برابر تلاش‌های رژیم ایران برای اقدامات غیرقانونی و تروریستی در خاک خود و همچنین در برابر تلاش‌های سازمان یافته آن برای صدور بنیادگرایی به آلبانی و منطقه دارد. ما از مردم ایران و هدف آنها برای دستیابی به یک ایران دموکراتیک و غیر اتمی حمایت می‌کنیم. ما از خانم رجوی و تلاش‌های وی برای ارائه چشمانداز یک کشور آزاد بر اساس جدایی دین از دولت و دموکراتیک به مردم ایران قدردانی می‌کنیم. Ne mbështesim popullin iranian dhe qëllimin e tij për një Iran demokratik dhe jo bërthamor. Vlerësojmë zonjën Rajavi dhe përpjekjet e saj për t'i ofruar popullit të Iranit perspektivën e një vendi të lirë, laik dhe demokratik. یانسیان شاه نخست وزیر اسلوونی گفت جهان 30,000 زندانی سیاسی قربانی این قتل عام را از یاد برده بود. این وضعیت باید تغییر کند. سفیر لینکلن بلومفیلد: با قدردانی از شما خانم مریم رجوی و تبریک به شما و به شورای ملی مقاومت و به ساکنان اشرف 3 به خاطر این نمایش خارق‌العاده از حمایت بین المللی علیه این رژیم. روزنامه حکومتی وطن امروز. موضوع حقوق بشر و هجمه به رئیسی دستور کار اصلی شرکت کنندگان اروپایی و آمریکایی در همایش اخیر مجاهدین بود، تا جایی که حتی نخست وزیر اسلوونی هم در این نشست ضد نظام شرکت کرد. طرح کنگره آمریکا برای اعمال تحریم‌های حقوق بشری علیه رئیسی. شماری از سناتورهای جمهوری‌خواه در ادامه خصومت با نظام طرحی را برای اعمال تحریم‌های حقوق بشری علیه مقامات ارشد ایران به کنگره ارائه کردند. این طرح با هدایت تد کروز، سناتور ایالت تگزاس و همراهی 16 سناتور جمهوری‌خواه عضو کمیته روابط خارجی سنای آمریکا در دستور کار قرار گرفته است و اشخاصی مانند تام کاتن، سناتور آرکانزاس، لینزی گراهام، سناتور ایالت کارولینای جنوبی، تام تیلیس، نماینده کارولینای شمالی و مارکو روبیو، نماینده فلوریدا که از متحدان دولت ترامپ بودند و از حامیان کارزار فشار حداکثری دولت سابق آمریکا به شمار می رفتند، این طرح را امضا کردند. جان باروسو، کوین کرامر، ران جانسون، راجر مارشال، ریک اسکات، مایک براون، بیل هگرتی، جان هاون، جان کورنین، سیندی هاید سمیت و تد یانگ دیگر امضا کنندگان این طرح هستند.
تد کروز حامی اصلی این لایحه طی بیانیه‌ای گفت دولت بایدن برای از بین بردن تحریم‌های رژیم ایران عجله کرده و به دنبال حذف آنچه از فشار آمریکاست که باقی مانده است. من افتخار می‌کنم این قانون را برای اطمینان از ادامه تحریم‌های حیاتی برای منزوی کردن ایران و جلوگیری از فعالیت‌های بدخیم آنها ارائه می‌دهم. این در حالی است که تد کروز که بانی این طرح شده هفته گذشته در همایش مجاهدین خلق که قاتل 17,000 نفر از ما است شرکت و علیه نظام سخنرانی کرد. تام تیلیس از دیگر حامیان طرح حقوق بشری علیه نظام نیز از دیگر سخنرانان آمریکایی نشست مجازی مجاهدین بود. تیلیس در سخنرانی خود خواستار ایجاد آشوب و اغتشاش در ایران شد. طرف غربی با دستاویز قرار دادن ابزار حقوق بشر در کنار اهرم تحریم سعی در اعمال راهبرد فشار همزمان با مذاکره برای تحت فشار قرار دادن نظام برای تحمیل زیاده‌خواهی‌های هسته‌ای و حصول یک توافق حداقلی و ضعیف کرده است. از همین رو موضوع حقوق بشر و هجمه به رئیسی دستور کار اصلی شرکت کنندگان اروپایی و آمریکایی در همایش اخیر مجاهدین بود تا جایی که حتی یانس یانشا نخست وزیر اسلوونی هم در این نشست ضد نظام شرکت کرد. زوزه های امام جمعه های خامنه ای. آخرین sözüm olsun. Tarix İran'ın üzü gərələri. Tarix İran'ın üzü gərələri. Yəni münafıqlar təbdil olublar. Maşini, pul-şuviyə, Amerikaya, Avropaya. Onların dövlətləri bunlara pul verək. Amma bu pulu məni çağıracaqsan kongrevə. Mən sübhanallah eləyəcəm, mənə pul verəcəksən. Pul-şuvi buna deyərlər. Nədir pul yemək olar? İndi bu üzü gərələr. Gəldilər bir dənə iclasiyə fazai məcazilər düzəltdilər. Bəxş-i ümdəsi o büdcələri qaytardilər o verənlərə. Bir müşməiz künəndə bir dənə məclis tutdular və ba kəmal təəssüf bir də siyasiyun və dövlətmərdan Amerika, Avropa şirkət elədilər. Əmələn sabit elədilər. Terroristlə heç müşkilləri yoxdur. 17 min İranlını bunlar öldürüblər. Şəhid ediblər. Bunların qanı sənə əsən ərزشi yox idi. حجت الاسلام معاونی امام جمعه موقت اشقابات با اشاره به نشست منافقین با برخی سردمداران اروپایی و آمریکایی گفت رفتار دوگانه این کشورها غیر قابل اعتماد بودن آنها را ثابت می کند. شعار میهن پرست. نشست مجازی مجاهدین در روزهای اخیر و با شرکت سیاستمداران ضد نظام از آمریکا و اروپا برگزار شد. مکارتی رهبر جمهوری خواهان مجلس نمایندگان آمریکا و دیگر سناتورهای جمهوری خواه، استفن هارپر نخست وزیر سابق کانادا و بیش از 20 نفر دیگر از سیاستمداران و مقامات آمریکا و اروپا و کانادا در این وبینار حضور داشتند. شرکت در این همایش نشان از همدستی و همکاری طولانی غربی‌ها با مجاهدین دارد که دستش به خون 17,000 نفر از ما آلوده است. همدستی که هنوز در خرابکاری‌ها، آشوب آفرینی‌ها، ترورها و ناامن‌سازی‌های کنونی تداوم یافته است. مضحک‌تر اینکه نخست وزیر سابق کانادا در سخنان واهی خود به رئیسی هجمه کرده و دولت آینده ایران را مورد حملات کلامی خود قرار داده است و با داوری پیش دستانه و مغرضانه از دولت 13 سخن گفته است که حکایت از روحیه مداخله جویانه ایشان دارد. انار آخوند منتظری. ارتباط صمیمی سردمداران کاخ سفید با مجاهدین نشانگر این است که غربی‌ها اساساً و اصلاً قابل اعتماد نیستند. قیدار آخوند موسوی. نشست مجازی مجاهدین با شرکت سیاستمداران آمریکایی، مقامات غربی در این وبینار نشانگر عدم بلوغ سیاسی آنهاست و از طرفی شرکت در این همایش نشان می‌دهد که غربی‌ها با مجاهدین همدست و همکار هستند. ساوه آخوند حسینی.
جنگ رسانه‌ای راهبرد مهم دشمنان برای تضعیف و یا نابودی نظام است و امروز اجلاس مجاهدین با حضور سیاستمداران ضد نظام با دعوت به براندازی، تبلیغات و شایعه پراکنی در حال نمایش است. اداره حراست از قانون اساسی هامبورگ. مرکز اسلامی هامبورگ یک پایگاه برون مرزی رژیم ایران و در ارتباط تنگاتنگ با یک سازمان تروریستی است. مأموریت این مرکز برهم زدن نظم اساسی و دموکراتیک آزاد، تفرقه میان مردم و صدور بنیادگرایی است. اطلاعات جدید اداره حراست ارتباط این مرکز با حزب الله لبنان را نشان می‌دهد. جاوید رحمان، گزارشگر ویژه سازمان ملل، خواستار تحقیق مستقل در مورد اعدام‌های دست جمعی در ایران و نقش ابراهیم رئیسی، رئیس جمهور گزینشی ایران شد که در آن هزاران زندانی سیاسی در سال 1367 کشته شدند. مرکز اسلامی هامبورگ IZH به لحاظ ایدئولوژیکی، سازماندهانه و پرسنل یک پایگاه برون مرزی رژیم تهران است. بر اساس اطلاعات اداره حراست از قانون اساسی ایالت هامبورگ، رژیم ایران سعی می‌کند از طریق مرکز اسلامی هامبورگ و عضویت آن در انجمن‌های متعدد به لحاظ مذهبی و سیاسی بر شیعیان مقیم آلمان و اروپا تأثیر بگذارد. این نه تنها به اتباع ایرانی بلکه به همه شیعیان نیز تسری پیدا می‌کند. اسناد بروزتر اثبات می‌کند که محمد مفتح مدیر این مرکز به دستورالعمل‌های رژیم ملتزم است. در موارد متعددی نامه‌هایی که مخاطب مستقیم آن مفتح است وی را نماینده ولی فقیه رئیس مرکز اسلامی هامبورگ خطاب کرده یا به او با این عنوان اشاره می کنند. نشان می دهد که مفتح مستقیما به دفتر خامنه‌ای وصل است و دستورالعمل‌های او را دریافت می کند. رئیس فعلی این مرکز مستقیما توسط خامنه‌ای مأمور و منصوب می شود و نقش رسمی نماینده ولی فقیه در اروپا را بر عهده دارد. اداره حراست از قانون اساسی هامبورگ تاکید می‌کند که اسناد جدید حتی التزام رئیس مرکز اسلامی هامبورگ به رعایت دستورالعمل‌ها از سوی رژیم را اثبات می‌کند. طبق یافته‌های اداره حراست از قانون اساسی، مرکز اسلامی هامبورگ همچنان در پی برقراری حکومت اسلامی است که با ارزش‌های قوانین بنیادی ناسازگار میباشد. Wir haben unter anderem Schreiben der iranischen Staatsführung direkt an den Leiter. مارکو هازه، سخنگوی اداره حفاظت از قانون اساسی هامبورگ، در گفتگو با دی ولت صریحاً تاکید می‌کند که بنابر اطلاعات به دست آمده، مرکز اسلامی هامبورگ یکی از مهمترین مؤسسات رژیم ایران در اروپا میباشد. مرکز اسلامی هامبورگ از ساختارهای محلی گروه تروریستی حزب الله که فعالیت آنها ممنوع است پشتیبانی می‌کند. در ماه مه 2021 وزارت کشور فدرال 3 انجمن را که گفته می‌شود کمک‌های مالی برای یک گروه ممنوعه در این کشور جمع‌آوری کرده بودند، ممنوع اعلام کرد. مفتح مدیر آیزدچ به عنوان عضوی از سازمان صدا و سیما در رژیم ایران، بخشی از سیستم کنترل دولتی برای انتشار گزارش‌های علنی که با ارزش‌های به اصطلاح انقلاب اسلامی مطابقت دارد بود. دولت فدرال آلمان سال‌هاست که به وضعیت حقوق بشر در ایران انتقاد می‌کند. وضعیت دشوار حقوق بشر در ایران طی دوره این گزارش بدتر شده است. پس از قیام‌های اجتماعی در نوامبر 2019، آبان 1398، رژیم ایران حقوق مدنی و سیاسی به ویژه آزادی بیان و اجتماعات را بیشتر محدود کرد.
آزادی مطبوعات توسط الزامات قانونی و خودسانسوری محدود می شود. ایران به لحاظ آمار اعدام دارای رتبه دوم در جهان است. گزارشگر ویژه سازمان ملل خواستار تحقیق درباره اعدام‌های جمعی و نقش ابراهیم رئیسی رئیس جمهور گزینش شده ایران است. در ژوئن 2021 جاوید رحمان گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد وضعیت حقوق بشر در ایران در مصاحبه‌ای با رویترز خواستار تحقیق مستقل در مورد اعدام‌های دست جمعی در ایران شد که در آن هزاران زندانی سیاسی در سال 1988 کشته شدند. رحمان همچنین خواستار بررسی نقش رئیس جمهور جدید رئیسی شد و در این زمینه از نگرانی‌های بسیار جدی صحبت کرد. همچنین در ژوئن 2021 عفو بین‌الملل خواستار این شد که رئیسی باید به دلیل نقض جدی حقوق بشر در دادگاه کیفری بین‌المللی مورد حسابرسی قرار بگیرد. اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت ایران: آمار جانگداز قربانیان کرونا از 332,100 نفر بیشتر است. وزارت بهداشت: در هفته گذشته استانهای ایلام، کرمان، یزد، مازندران و هرمزگان به ترتیب بالاترین میزان بستری و سیستان و بلوچستان، یزد، هرمزگان و البرز به ترتیب بالاترین میزان مرگ و میر را داشتند. رئیسی: میزان بستری روزانه در کشور از مرز 1700 تا 1800 بیمار مثبت عبور می کند. شهرهای قرمز با این وضع افزایش می یابند. رئیس شورای شهر تهران: آمار فوتی‌های روزانه در تهران از مرز 100 نفر عبور کرد. استاندار تهران: در حال حاضر 7400 بیمار کرونایی در استان تهران بستری هستند. زالی: اگر واکسیناسیون به موقع انجام نشود، شاهد خیزهای مجدد کرونا خواهیم بود. دانشگاه پزشکی تهران: در روزهای آینده با مرگ و میر قابل توجهی مواجه خواهیم شد. سازمان مجاهدین خلق ایران بعد از ظهر یکشنبه 27 تیر ماه 1400 اعلام کرد آمار جانگداز جانباختگان کرونا در 547 شهر از 332,100 نفر بیشتر است. شمار قربانیان در استانهای مختلف از این قرار است: آذربایجان شرقی 13298 نفر، آذربایجان غربی 12228 نفر، اردبیل 4040 نفر، البرز 9473 نفر، اصفهان 22485 نفر، بوشهر 3734 نفر، تهران 77416 نفر، خراسان رضوی 20195 نفر، خوزستان 21116 نفر، زنجان 3575 نفر، سیستان و بلوچستان 8841 نفر، فارس 11222 نفر، کرمان 7943 نفر، لرستان 12850 نفر، مازندران 12855 نفر، مرکزی 6818 نفر، هرمزگان 5375 نفر و یزد 5627 نفر. آسوشیتد پرس: ایرانیان که از دستیابی به واکسن ناامید شده اند به مرز ارمنستان هجوم میبرند. در ایران که بالاترین میزان مرگ و میر کرونا در خاورمیانه را دارد، کمتر از 2% از جمعیت 84 میلیونی 2 دوز واکسن دریافت کردند. آسوشیتد پرس 26 تیر ماه: در ایران فوریت واکسینه شدن علیه کرونا روزانه در حال افزایش است.
موارد جدیدی که به واسطه نوع سریع دلتا گسترش می‌یابد، باعث شده بیمارستان‌های ایران از بیمارانی که دچار تنگی نفس شده‌اند، پر شده و اوضاع از کنترل خارج شود. اما همزمان با افزایش مرگ و میر و افزایش این احساس که محافظت از عمده شهروندان بسیار بعید است، هزاران ایرانی ناامید خود دست به کار شده و به ارمنستان همسایه هجوم می‌آورند. بر اساس گزارش نشریه علمی جهان ما، در ایران که بالاترین میزان مرگ و میر ناشی از کرونا را در خاورمیانه دارد، کمتر از 2% از 84 میلیون نفر کشور هر دو دوز را دریافت کردند. علی سعیدی، یک تاجر 39 ساله فروشنده پوشاک نیز که در یک ایستگاه اتوبوس تهران در انتظار سفر به ارمنستان است، گفت: من نمیتوانم اینقدر منتظر واکسیناسیون بمانم. مقامات بارها برنامه واکسیناسیون عمومی را به تأخیر انداختند. در حدود 160 کیلومتری ایروان، صدها ایرانی برای گرفتن واکسن در صف ایستادند و عده‌ای برای حفظ نوبت در خیابان‌ها می‌خوابند. اخبار رو از سیمای آزادی ادامه می دهیم. 30مین روز اعتصاب سراسری کارگران پیمانی پتروشیمی و صنعت نفت و گاز، نیروگاه‌ها و پالایشگاه‌ها کمپین 20 ادامه یافت. شمار کارگاه‌ها در پالایشگاه‌ها، نیروگاه‌ها، پتروشیمی‌ها و اسکله‌ها و سکوهای نفتی که کارگران آنها در حال اعتصاب هستند، در 12 استان به 114 شرکت و مرکز کارگری افزایش یافته است. جمعی از کارگران اعتصابی پروژه‌های نفتی ایل زراسفند در چقاخور نیز با برگزاری مجمع عمومی کارگری بر تداوم اعتصاب و ایستادگی بر خواسته‌هایشان تاکید کردند. به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. درود بر همه شیرمردان صنعتگر ایران زمین، به ویژه دلاوران قوم بختیاری. امروز 25 تیر ماه 1400 ما صنعتگران ایل زراسفند در گود چقاخور، سرزمین فرماندهی و تاریخی و ایلیاتی بختیاری در جوار سنگر علیداد زراسفند گرد هم آمده ایم تا اعلام کنیم به همه برادران صنعتگرمان که صدایشان را از هر شهر و دیاری شنیده ایم و تا به پیروزی رسیدن کمپین 20 در کنار و دوشادوش شما عزیزان خواهیم ماند. امید پیروزی و سربلندی صنعتگران ایران زمین. امروز شنبه 26/4/1400 با عرض سلام و خدا قوت به تمام صنعتگران ایران زمین، علل خصوص صنعتگران افسجان، ایزه، مجدسلیمان، صنعتگران فولادشهر، صنعتگران شهر دهدز، صنعتگران دهدشت، صنعتگران اولاد حاج علی، صنعتگران ایل زراسفند و تمامی صنعتگرانی که در جاهای ایران عزیز به نشانه اعتراض و حمایت از کمپین 1400 دست از کار کشیدند. همکاران عزیز، ما صنعتگران آبادان و خرمشهر صدای دادخواهی و مطالبه گری شما را شنیده ایم و بدانید از هر قومیتی که باشیم، عرب، لود و فارس برادرانه تا احقاق تمامی بندهای کمپین در کنار شما هستیم. روز شنبه 26 تیر ماه کارگران جوشکار پروژه‌ای و خط لوله هفشجان با برگزاری سومین مجمع عمومی کارگری خود از تداوم اعتصاب حمایت کردند و بار دیگر اعلام کردند که تا تحقق مطالباتشان ایستادگی خواهند کرد. امروز برای جمع شدن اینجا که جمع شدیم گفتن که خونبه ها دادیم، شهید دادیم. حس نهاد طرف چشمش از بین رفته، دستش از بین رفته، کمرش از بین رفته، سرپرست خانواده‌اش از بین رفته و یه چیز خواهان قانونی هستیم، غیر قانونی نمیخوایم.
روز یکشنبه بازنشستگان فولاد در اهواز و اصفهان تجمع اعتراضی برگزار کردند و خواهان مطالبات خود شدند. این شعار فولادیه بدید. فولادی بازنشستگان تامین اجتماعی نیز در عراق برای گرفتن حق و حقوق و مطالبات خود تجمع برگزار کردند. مردم اصفهان در اعتراض به قطعی آب و ورود فاضلاب به منازلشان در منطقه ارغوانیه بولوار میلاد تجمع کرده و خیابان را بستند. کشاورزان دسفول نیز روز شنبه در اعتراض به کم آبی تجمع کردند. تجمع کشاورزان دسفول به خاطر بیابی. آقای کشاورز بیاید تجمع کنید. تاریخ هم 26 امروز 26 4400. بیاید مطالبه کنید آبتون آقا فرمایید. زلزله نسبتاً شدیدی به قدرت 5.7 ریشتر حوالی شهر کازرون در استان فارس را لرزاند. این زمین لرزه در 16 کیلومتری شهر خشت ساعت 4:19 عصر یکشنبه در 11 کیلومتری عمق زمین رخ داد. شهر خشت در مرز استان فارس و بوشهر قرار دارد. این زمین لرزه در غرب و شمال غرب شیراز نیز احساس شد. گزارشی از خسارات این زمین لرزه منتشر نشده است. مرکز آمار و اطلاعات راهبردی وزارت کار رژیم اعلام کرد در ماه گذشته یعنی خرداد ماه متوسط قیمت حدود 71% اقلام منتخب فراتر از حد بحرانی قیمت‌ها قرار داشتند که نشان می‌دهد قیمت اقلام از کنترل خارج شده و این امر منجر به ایجاد تورم جهشی خواهد شد. روزنامه حکومتی جهان صنعت با عنوان سایه ابر تورم بر معیشت نوشت: مسعود نیلی اقتصاددان اعلام کرد که ما واقعاً در آستانه شرایط تورمی شدید غیرقابل کنترل هستیم. این شرایط در آینده نچندان دور ما را به سمت تورم جهشی سوق می‌دهد و اقتصاد ایران به سمت تورم‌های غیرقابل پیش‌بینی حرکت خواهد کرد. یک عضو کمیسیون کشاورزی مجلس ارتجاع به نام محمودزاده اعتراف کرد نیاز کشور به گندم به عنوان یک کالای استراتژیک حدود 11 میلیون تن می باشد و کسری موجود که حدود 6 میلیون تن است باید از طریق واردات با هزینه بسیار بالای هر کیلو 10,000 تومان تامین شود. محمودزاده فاش کرد به رغم کمبود فاحش بیش از نیمی از نیاز کشور به گندم، اما دولت از خرید گندم کشاورزان خودداری می کند. وی گفت در برخی از شهرهای حوزه انتخابیه من تنها 30 تا 35% میزان مشابه سال گذشته از کشاورزان گندم خریداری شده است. اعتراف به کمبود 6 میلیون تن گندم به عنوان غذای اصلی مردم ایران در حالی است که آخوند شیاد روحانی بارها ادعا کرده است در تولید گندم خودکفا شده ایم و حتی مازاد بر مصرف داریم که صادر می شود. رژیم ضد مردمی آخوندی برای گران کردن کالاهای ضروری مردم زمین چینی می کند. روزنامه حکومتی وطن امروز 27 تیر نوشت: چنانچه عدد 6400 تومان برای هر کیلو شیر خام در ستاد تنظیم بازار مصوب شود، متناسب با آن نرخ 10 قلم از فرآورده‌های لبنی با افزایش حدود 57% همراه می شود. قطع برق و افزایش هزینه‌های تولید عاملی شده تا کارخانجات سیمان 30% از تولیدات خود را کاهش دهند و این کمبود عرضه باعث به هم خوردن تعادل عرضه و تقاضا شده است، به نحوی که در بازار قیمت هر پاکت
50 کیلویی سیمان از 44,000 تومان به بیش از 70,000 تومان رسیده است. تبعات افزایش قیمت مصالح ساختمانی به ویژه سیمان و میلگرد در افزایش قیمت تمام شده ساخت و ساز بروز خواهد کرد. این روزنامه حکومتی با اشاره به رشد 228,000 میلیارد تومانی نقدینگی در 3 ماه اول سال می‌افزاید بر اساس آمارهای جدید بانک مرکزی از میزان رشد نقدینگی تا پایان خرداد ماه امسال حجم نقدینگی به 3704,094 میلیارد تومان رسیده است. طبق اعلام بانک مرکزی حجم نقدینگی در 12 ماه منتهی به خرداد امسال 39.4% رشد داشته است. به دنبال دعاوی حکومت آخوندی درباره مبادله زندانیان 2 تابعیتی، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا ضمن تکذیب اظهارات مقامات رژیم این دعاوی را تلاشی بیهوده برای منحرف کردن تقصیر بنبست مذاکرات وین توصیف کرد. رویترز گزارش داد نت پرایس، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، رژیم تهران را به تلاشی به شدت خشمگین کننده برای منحرف کردن تقصیر بنبست در مذاکرات هسته‌ای متهم کرد و دستیابی به هر گونه توافق درباره مبادله زندانیان را انکار کرد. وی در واکنش به اظهارات توهین‌آمیز رژیم گفت این اظهارات تلاشی ظالمانه در انحراف از بنبست فعلی اتمی است. رویترز افزود رژیم ایران که تعدادی از آمریکاییان ایرانی تبار را در بازداشت دارد، از سوی فعالان حقوق بشری به دستگیری 2 تابعیتی ها متهم شده که سعی در گرفتن امتیاز از سایر کشورها دارد. در ماه مه واشنگتن گزارش تلویزیون دولتی رژیم ایران مبنی بر دستیابی کشورها به معامله تبادل زندانیان در ازای آزادسازی 7 میلیارد دلار وجوه منجمد شده نفتی این رژیم تحت تحریم‌های ایالات متحده در سایر کشورها را تکذیب کرد. هیل نشریه کنگره آمریکا نوشت اگر زیرساخت اتمی رژیم ایران را از دور خارج کنیم، این رژیم نمیتواند یک سلاح اتمی بسازد. هیل افزود برجام با مخالفت‌های 2 جانبه قابل توجهی در کنگره روبروست، چرا که کنگره قصد دارد برنامه هسته‌ای رژیم ایران را از بین ببرد، نه اینکه در میز مذاکره به آن بپردازد. کنگره یک برنامه کامل تحریم‌ها را ایجاد کرد که برای جلوگیری از دسترسی رژیم ایران به سلاح هسته‌ای، متوقف کردن برنامه موشک‌های بالستیک، متوقف ساختن پشتیبانی رژیم از تروریسم و مورد حسابرسی قرار دادن این رژیم به دلیل نقض حقوق بشر و بازداشت ناعادلانه گروگان‌های آمریکایی طراحی شده بود. در ادامه مقاله نشریه کنگره آمریکا آمده است رژیم تهران جری‌تر شده است و این در به اصطلاح انتخابات خود را نشان داد که در آن خامنه‌ای ولی فقیه ابراهیم رئیسی را به عنوان رئیس جمهور گزینش کرد، در حالی که می‌دانستند وی توسط ایالات متحده تحریم شده است. فعالیت‌های مخرب رژیم ایران نیز ادامه دارد. این رژیم در بحرین دخالت می‌کند. هواپیماهای بدون سرنشین را به شبه نظامیان خود در عراق برای حمله به نیروهای آمریکایی می‌دهد. موشک‌ها و هواپیماهای بدون سرنشین را در اختیار حوثی‌های یمن قرار می‌دهد تا به عربستان حمله کنند. حضور نظامی خود را در سوریه گسترش می‌دهد. هواپیمای مسافربری خطوط هوایی بین‌المللی اوکراین را سرنگون می‌کند. رژیم ایران برجام را نقض کرده و هدف نهایی باید اطمینان از این باشد که رژیم ایران هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکند. ما می توانیم این کار را با از بین بردن کامل برنامه هسته‌ای این رژیم و زیرساخت‌های آن انجام دهیم. ساجد جاوید، وزیر بهداشت انگلستان، در حالی که 2 بار واکسن زده بود اعلام کرد جواب آزمایش کرونا که اخیراً از وی گرفته شده مثبت بوده، اما چون 2 بار واکسن زده علائم بیماری در حال حاضر ضعیف است. وزیر بهداشت گفت جمعه شب کمی احساس سرگیجه و تلو تلو خوردن می کرد که آزمایش داد
و آزمایش نشان داد به کرونا مبتلا شده است. ساجد جاوید که 3 هفته است به عنوان وزیر بهداشت معرفی شده، از طرح نخست وزیر بوریس جانسون برای لغو کلیه محدودیت‌های باقی مانده در رابطه با کرونا از روز دوشنبه حمایت می‌نمود. این در حالی است که ویروس به شدت مسری دلتا در انگلستان موج جدیدی را آغاز کرده است. ساجد جاوید در توییتی نوشت آزمایش PCR از وی مثبت بوده، لذا او خود را قرنطینه می‌کند اما کارش را از خانه ادامه می‌دهد. رویترز نوشت واکسن‌ها انسان‌ها را به طور 100% در برابر بیماری ایمن نمی‌کنند، ولی کسانی که واکسن زده باشند احتمال جدی شدن بیماری در آنها بسیار کمتر است. ارزیابی‌های شرکت ریل ورلد که در نشریه‌های پزشکی به چاپ می‌رسد می‌گوید 2 دوز آسترازنیکا در برابر ویروس جهش یافته دلتا تا 60% مؤثر است. یادآوری می‌کنیم که طبق آمار رسمی در انگلستان 67.62% جمعیت این کشور نوبت اول واکسن آسترازنیکا را تزریق نموده و حدود 53% دوز دوم را هم دریافت کردند. یورونیوز خاطر نشان کرده است که تنها 2 روز پس از لغو اغلب محدودیت‌های کرونایی، آقای ساجد جاوید وزیر بهداشت انگلستان که 51 سال دارد با انتشار پیام ویدیویی در شبکه اجتماعی توییتر ضمن تایید این موضوع تصریح کرد که به رغم دریافت 2 دوز واکسن به ویروس کرونا مبتلا شده و خود را همراه با خانواده قرنطینه کرده است. I just wanted to update you all that I've tested positive for COVID. I was feeling a bit groggy last night, so I took a lateral flow test this morning and it's come out positive. So I'm now self-isolating at home with my family until I get the results of a PCR test. طبق آمار یورونیوز در انگلستان تاکنون بیش از 5 میلیون مورد ابتلا به کووید 19 شناسایی و ثبت شده و بیش از 120,000 نفر جان خود را از دست دادند. ایندیپندنت در 26 تیر ماه نوشت از آنجا که وزیر بهداشت یک جلسه طولانی با بوریس جانسون داشت، جانسون هم ممکن است مجبور به ایزوله کردن خودش شود. طبق آخرین خبرها نخست وزیر انگلستان و وزیر دارایی این کشور به خاطر نشست‌هایشان با وزیر بهداشت قرنطینه شدند. بینندگان عزیز، توجه شما رو به قسمت 5 مشروع گردهمایی جهانی ایران آزاد جلب می‌کنیم. سخنرانی‌های گردهمایی جهانی ایران آزاد، قسمت 5. To the participants of the Free Iran World Summit 2021, to President-elect of the National Council of Resistance, Mrs. Maryam Rajavi, and to the millions more who are listening in Iran and around the world, including, I might add, the mostly female-led resistance units. I want to begin by thanking all of you for your dedication, your devotion, and your commitment to the cause of a secular, democratic, and non-nuclear Iran. I also want you to know that the government of the United States stands with you. The people of the United States stand with you. And I, as a former Secretary of the United States Air Force, a mother, a daughter, and a sister, I also stand with you. My friends, I hope you are feeling tremendous pride at this point in your history. You certainly should feel that pride. For working courageously and working together,
You today form the backbone of a growing and powerful resistance to the corrupt regime in Tehran. A resistance that, with your perseverance, will never ever be silenced. So I urge you, take heart and be encouraged, for you have accomplished an enormous amount in a very short period of time. Most recently, thanks to your collective efforts and to the leadership of Mrs. Rajavi, you sent a powerful message to Iran's supreme leader Khomeini and his cronies. That message, quite simply, was, we shall not take part in your sham election. Your successful boycott of the June 18, 2021 election, which of course came on the heels of 4 years of popular protests. These events show the world, and they show the regime in power, that the Iranian people are fed up with the broken promises, the economic incompetence, the systemic corruption, the disrespect for human rights, and the misogynistic treatment of the women of Iran. Now, if I may, let me reflect for just a moment on that last point, the misogynistic treatment of the women of Iran. How ironic that the leaders of Iran treat women as less than equals, when it is this resistance movement, led by a woman and comprised of 50% women, this is the very movement that will ultimately bring them down. And what a day of justice that will be. My friends, it is precisely due to your success that the regime in Iran is currently feeling increasingly threatened. That's in part why the June 18 vote was manipulated to elect Ebrahim Raisi, a man who is more than willing to oppress the Iranian people in an even more harsh manner in the future. Because when you lose all popular support, when you ruin an otherwise productive economy, when you allow COVID-19 to ravage your people and refuse life-saving vaccine from the West, well, the only tool left in your toolbox to maintain power and keep control of the country is to crack down even more severely on those who protest and who offer an alternative vision for the future. Unfortunately, I believe this is exactly what Ebrahim Raisi may do when he takes office in August. Ebrahim Raisi has the blood of many, many on his hands, and the whole world knows it. As head of Iran's judiciary, and earlier in his career as a member of the 1988 Death Commission, he is and was responsible for overseeing unspeakable actions, including the forced disappearance and execution of thousands and thousands of political prisoners, mostly members of the MEK, and the targeting of Iranian dissidents abroad. According to Human Rights Watch and Amnesty International, this man should be investigated and tried for crimes against humanity, not installed as the next president of Iran. And I, for one, wholeheartedly agree. Now, I know this state of affairs may sound bleak, but I say to you again, take heart, take heart. The challenge certainly remains very, very difficult, but your unity, your sacrifice and persistence will surely deliver results. And I am certain that the United States wants to help. Specifically, there is overwhelming bipartisan support in the U.S. House of Representatives for H-Res 118, a resolution expressing support for the Iranian people's desire for a democratic, secular, and non-nuclear Republic of Iran. H-Res 118 also condemns Tehran's violations of human rights and state-sponsored terrorism. As you know, Mrs. Rajavi's 10-point plan was the model used to craft this resolution. So I want to thank her and the Iranian diaspora, including the Organization of Iranian American Communities in particular, for educating many of us in the United States about what's really happening in today's Iran. It is so very important that you keep bringing to the attention of the American people and to the world the conditions the people of Iran
are really facing today. Don't let up the pressure. Keep on educating. I now call on our Congress, including the U.S. Senate, to finalize HRES 118 as soon as possible. As a former Secretary of the United States Air Force, I can tell you I am particularly knowledgeable about Iran's support for terror in Yemen, Lebanon, Gaza, and against U.S. forces in Iraq, Syria, and elsewhere. These actions, this behavior simply must come to an end. My friends, please allow me to sum up. You, not them, represent the future of Iran. You, not them, believe in peaceful coexistence and respect for the United Nations Charter. And if you continue to fight, to challenge, to speak out, and to resist, well then you, not them, will one day deliver the right of self-determination and freedom to the people of Iran. I know that change is very, very hard. Change takes time. Change requires enormous sacrifice. But I say once again, keep the faith, keep up the resistance, keep telling the story, and you, not them, will ultimately prevail. I thank you again for your participation in this very important conference, and most of all, I thank you for your commitment to a free Iran. Several months before his tragic death nearly 6 decades ago, President John F. Kennedy said, quote, "The wave of the future is not the conquest by a single dogmatic creed, but the liberation of the diverse energies of free nations and free people." My greetings to Mrs. Marianne Rajavi, President-elect of the National Council of Resistance of Iran, and to the tens of thousands of people who have gathered virtually around the world to participate in this Iran Human Rights and Democracy Conference. I'm truly humbled and honored to have been invited to speak to you today and to express my support as you continue your unrelenting fight. The people and government of the United States of America stand in full solidarity with the people of Iran and fully support your desire to be a free people. The Iranian people are freedom-loving, brave, and resilient. You are waging an heroic uprising against the corruption and brutality of a terrorist regime. And I say with unwavering confidence that a brighter future awaits Iran thanks to your efforts. In addition to being the world's leading state sponsor of terrorism, the evil regime in Tehran continues to suppress the most fundamental human rights of its own people. The Iranian people deserve a government that respects democratic norms, the rule of law, and places the needs of the Iranian people above funding its adventurism and terrorism abroad. It's critical for the United States and other democracies around the world to stand with the Iranian people. This 2021 Free Iran Conference is critical to keeping alive your movement for freedom and democracy. Conferences and summits like this are so critical because they remind the world that the evil regime does not speak for the people, that Iranians are committed to the ideals of democracy like free speech, public assembly, and fair elections, that human rights are universal rights sought by every people and every nation on earth. Since the tyrants governing Iran came to power in 1979, hundreds of thousands of Iranians have suffered arrest and death for standing up to these cruel rulers. I support House Resolution 118 of the current United States Congress with over 240 Democratic and Republican co-sponsors that condemns the Iranian regime's human rights abuses and calls on all democratic governments to unequivocally support the Iranian people's basic need for human rights. Women in Iran suffer under a system of discrimination and inequality. And this fact is manifest in the Constitution and Penal Code of the Islamic Republic. And based on this system,
the life of a woman literally is regarded as half as valuable as that of a man. The combined effect is that half of the Iranian population lives with a legal vulnerability that would astonish observers throughout the rest of the world. Simply put, women and girls in Iran are vulnerable to violence and harassment, and this permeates every aspect of their lives. As for treatment of ethnic minorities in Iran, they are among the most subjugated, dehumanized, and repressed groups. It's incumbent upon the United Nations to pressure Tehran and hold the Iranian dictators accountable for the ongoing and heightened suppression of these vulnerable groups. While the current socio-political and socio-economic situations are difficult for the wider Iranian population, the nation's ethnic minorities are suffering the worst social, economic, and political deprivation, including deprivation of education and healthcare. The people of Iran can be confident that President Biden understands their persecution and will always support your efforts for a democratic Iran. While the murderous government officials in Tehran are master propagandists, even they cannot whitewash the election in mid-June of Iran's new president, Ebrahim Raisi. The election was a sham, even by the standards of Iran, where unelected clerics hold the real power. Of the nearly 600 candidates who registered to run, all but 7 were disqualified by the Guardian Council. The council, a group of clerics and lawyers who vet candidates, essentially cleared the field for the hardline cleric and judiciary chief with close ties to the supreme leader, Ayatollah Khamenei. Of course, it was such a sham election that the vast majority of the Iranian people boycotted the election. Raisi's election means he is the first serving Iranian president to have been sanctioned by the United States government before entering office for his involvement in human rights abuses, including the mass execution of political prisoners in 1988. The U.S. Treasury Department sanctioned him in 2019, citing reports that under Raisi, the judiciary had condoned the execution of child offenders and arrested lawyers for defending political prisoners and human rights defenders. The U.S. government has also noted his involvement in what it described as a brutal crackdown on protesters following the 2009 election and the uprising in 2016, 2017, and 2018. Dissidents have zeroed in on his role in the death commission that ordered the execution of thousands of political prisoners in 1988. Iranian political prisoners were asked to identify themselves, and those who responded mujahideen were sent to their deaths, while others were questioned about their willingness to clear minefields for the army of the Islamic Republic, according to a 1990 Amnesty International report. And it's estimated that some 30,000 Iranians were killed. The religious fascists currently running the Iranian government must be held to account. As we look to a brighter future, I'm very impressed with the 10-point plan that has been developed for a democratic Iran, which also includes the rule of law, so important to a free society. And President Abraham Lincoln, in the midst of the American Civil War, believed that American democracy meant equal rights and equality of opportunity for all its people. His thoughts from that turbulent time ring true to this day. Lincoln said, "Democracy is a government of the people, by the people, and for the people." And I close with the words of another U.S. president, Thomas Jefferson, written some 200 years ago. Jefferson, the author of our Declaration of Independence, wrote, "When the people fear the government, there is tyranny. When the government fears the people, there is liberty." It's really been an honor for me to join you today. Your cause is just and noble. Oppressed people everywhere on earth are warmed by the flame from the lamp of liberty that you hold with such courage and conviction. Long live a free, democratic Iran.
C'est une idée importante, une idée forte, une idée juste que d'organiser ce colloque sur l'Iran au lendemain des élections présidentielles. Il faut savoir que, quelle que soit la complexité de ce pays et quelles que soient les différences culturelles qui nous séparent, qui nous éloignent de l'Iran, pour nous Français et pour nous Européens, nous avons une attention soutenue pour ce qui se passe dans ce grand pays qui est une grande histoire et une grande culture. Une attention soutenue parce que l'Iran est une clé dans le golfe Persique, en tous les cas une clé régionale, dans la relation avec les pays aujourd'hui déstabilisés que sont la Syrie, l'Irak et hélas le malheureux Liban. Il est évident que les gardiens de la Révolution, que l'Iran religieux, l'Iran clérical joue un rôle considérable. Ce n'est pas une raison pour autant de refuser d'approfondir la situation, de s'intéresser à l'opinion. Les élections présidentielles ont montré qu'il y avait une très forte abstention, pratiquement la moitié. Oui, vraiment, nous avons le devoir de bien savoir ce qui se passe en Iran et d'apporter ce message d'attention, ce message d'écoute, et pour dire la vérité, ce message de sympathie pour tous ceux qui défendent, à l'image de l'Union européenne, plus de liberté, plus de démocratie dans la vie quotidienne. La paix, c'est la condition et la condition de la prospérité, et la condition de la paix, c'est la liberté de chacun. Les Iraniens y ont droit complètement. Mrs. Rajavi, honourable colleagues, elected representatives from around the world, ladies and gentlemen, it's a great privilege for me to be here with you today. I feel very honoured that you've invited me to take part. As we've heard from so many speakers this afternoon, the promotion of Ebrahim Raisi to the presidency after a sham election signals that the regime has no intention of altering its antagonistic approach to the international community. Nothing in their public statements give any indication that the mullahs have any intention of bringing to an end their sponsorship of violent militias around the region, nor to their nuclear activities. Groups such as Amnesty International have expressed the gravest concerns about Mr. Raisi's elevation, citing evidence of his involvement in the horrific mass killings of 1988, which saw thousands of political prisoners murdered. The promotion of Mr. Raisi should not be rewarded by sanctions relief. In its fifth report on the UK's relationship with Iran, my colleagues on the House of Commons Foreign Affairs Select Committee stressed the Iranian government's appalling human rights record. Many UK members of Parliament have called for the Foreign and Commonwealth Office to use its Magnitsky sanctions regime to impose targeted, punitive measures on officials like Mr. Raisi, where there is credible evidence of their involvement in serious, systematic human rights abuses. This new global human rights sanctions system is already in use in relation to some other countries, and Iran should not be exempt. Mr. Raisi should not be exempt. I fear that his appointment is likely to make the human rights situation even worse,
My British Iranian constituents have told me that they view this latest development as indicating that the regime wants to tighten its chokehold on the people of Iran. The huge attendance at this online conference is a sign once again that there are tens of thousands of Iranians who want a better future for their country, where there is respect for the rule of law, equality between men and women, and respect for human rights. One which is based on the principles of freedom, democracy, and equality, as highlighted by Mrs. Rajavi in her speech earlier today. I know that there are many who are prepared to endure great sacrifices to bring about change. Returning to that report by the House of Commons Foreign Affairs Committee, my colleagues call for the proscription of the Iranian Revolutionary Guard Corps. This important move is one that I too have been advocating for some years, and I reiterate that today. As the report points out, the IRGC are clearly responsible for violence, bloodshed, and suffering within Iran and beyond. The committee concludes, quote, that the prime victims of the Iranian regime are the Iranian people. They call on the UK government to continue to express support for those suffering under the violence of the regime. This Free Iran Summit offers me the opportunity to do that. I join many other speakers at this massive event, encouraging the UK government and the international community as a whole to engage with the NCRI as an opposition grouping capable of offering a viable democratic alternative for the people of Iran. I will stand with all of those who want a democratic and free future for Iran, and I will continue to advocate for human rights, respect for the rule of law, democracy and justice until Iran is free. Thank you. Madam President-elect, colleagues, ladies and gentlemen, people of Iran, and especially friends and residents of Ashraf 3. All of us attending this event today agree that the future of Iran must be decided by the Iranian people. Madam Rajavi, you and your movement have spearheaded the quest for freedom. You called for a boycott of the sham presidential election, and a majority of Iranians answered your call in a clear rejection of the theocratic dictatorship. Your movement and its resistance units inside Iran have helped the people to carry out this campaign by mobilizing the opposition to the regime and organizing protests across the country. And that is why, as we can see by the strong attendance today and the boycott of the national election, that you have strong support among Iranians and among cross-party parliamentarians in the United Kingdom, the United States, and Europe. The momentum is growing in your favor at this critical moment in Iran's history. In contrast, in a sign of clear weakness and desperation, the regime and its supreme leader chose a man who has been called the butcher of the 1988 massacre, Ebrahim Raisi, as its president. This should be a source of alarm to the international community and reinforce the case for an investigation into the massacre, an inquiry that the UN Special Rapporteur on Iran has called for following Raisi's emergence. The UK should now press the United Nations to launch an independent inquiry into the 1988 massacre. The families of the victims and the entire Iranian people deserve that justice. And I know that such an inquiry has widespread cross-party support in both houses of the United Kingdom Parliament, and is the best way for the government to show the Iranian people that the United Kingdom stands with them and not with their oppressors. So I and my colleagues will continue to petition the United Kingdom government to stand with the Iranian people in their pursuit of justice and to recognize the NCRI, led by Madam Rajavi, as the viable democratic alternative to the regime in Iran that is such a menace to the Iranian people and a threat to the wider world.
Madam Rajavi, your resistance has, for the past 40 years, advised the international community that the regime ruling Iran is not capable of reform. History has shown us that any attempt to unearth any ounce of real moderation within the regime is futile. Despite your sound guidance, the Western powers, instead of supporting the Iranian people and their resistance, pursued the wrong path by attempting to appease the mullah's regime by prescribing your legitimate movement, dealing a heavy blow to the democratic will of the people of Iran. The approach that you advocated all along was the correct one, and the one that the West pursued was wrong. For that, the Western nation should be seeking to make amends to the Iranian people and their movement for democracy. Madam Rajavi, all of us here today attending this remarkable event will stand with you until Iran is free. My dear friend, Mrs. Rajavi, honourable and right honourable colleagues, people of Iran, ladies and gentlemen, you can see there is truly a democratic alternative that has a plan as well as popular international support to provide the people of Iran with a viable roadmap to establish a free and democratic secular republic, which will bring Iran out of the dark to find its rightful place amongst the free nations of the world. And it is no coincidence that it is led by a person that epitomizes leadership through her being a female, but also taking on board all of the problems and the concerns of all the people of Iran. I have supported and will continue to support my dear friend under her leadership through the NCRA as president-elect. Madam Rajavi has reflected active leadership for the women of Iran's most organized opposition, the PMOI, and the women's presence at the forefront of anti-regime protests across the country. That this protest movement is alive, well and strong is seen as the majority of the Iranian people answered the call by the NCRI, Madam Rajavi, the president-elect, to boycott the regime's sham presidential election. The regime's response is, as in the past, to pave the way to intensify the domestic crackdown by closing rank amongst officials. The future of Iran is determined by its people, and they have risen under the leadership of women to secure a free and democratic Iran. The UK and the West and the rest of the world should stand by you, recognizing and backing the popular struggle for a democratic change in Iran led by NCRI. And Madam Rajavi, let me pledge, along with my colleagues, that in the British Parliament, across all parties, we will do everything in our power to ensure that we take Ibrahim Raisi to the court and make him pay for the crimes against humanity. There are enough of us that have made history when we challenged and founded Terror Tag in the POAC and the High Court. We demolished all allegations against the PMOI, and there is the same resolve across many UK parliamentarians to bring the perpetrators of the 1988 massacre to justice, in particular Raisi and all of those that are supporting him. It is time for the British public and the British Parliament to stand and make their voices heard loudly and clearly in your support.
We are with you and we remain with you, and we will be your friends until Iran is free. I thank the respected British Parliament and members of Friends of Free Iran for their participating in the summit and their years of support for the Iranian resistance with the coming to power of Raisi and executioner as president in Iran. It is more necessary than ever to bring these murderers to justice. And I'm sure that you can do a lot. Once again, thank you very much. C'est bien volontiers que j'accepte de répondre aux sollicitations du sommet mondial pour un Iran libre. La mascarade électorale qui vient d'être organisée par le guide suprême ne trompe personne, en Iran ni dans les autres pays du monde. Le régime en place ne cherchait qu'à donner le change. La désignation comme président de l'ultra-Raïsi, dont les mains sont pleines de sang iranien, et la nomination comme ministre de la Justice d'un autre bourreau ne doivent rien au suffrage d'un peuple qui, en dépit des pressions exercées par le pouvoir, s'est largement refusé de participer à un scrutin dont les résultats étaient connus à l'avance. Aujourd'hui, plus qu'hier, le régime à bout de souffle se débat au milieu de difficultés inextricables causées par une gestion dont seul il porte la responsabilité. Les citoyens ne lâcheront pas prise tant que subsisteront en plein XXIe siècle une idéologie aussi archaïque et des pratiques politiques d'une cruauté toute médiévale. Ils ne sont pas les seuls dans ce combat pour la liberté et le renouveau de leur pays.
Pour tous ceux qui, à travers le monde, ne se résignent pas au désastre quotidien, le moment semble venu d'agir sans timidité aux côtés des patriotes iraniens. Depuis plus de 40 ans, la monarchie des mollahs n'a pu maintenir sa domination que par la violence et le massacre répété de centaines de milliers d'Iraniennes et d'Iraniens, mais les citoyens persistent à manifester contre la dictature avec courage et dignité, eux qui comptent dans chaque famille la fierté de leurs martyrs. Rien ne doit être écarté qui puisse contribuer à la chute prochaine des oppresseurs. Il est temps d'apporter un soutien concret à la résistance du peuple iranien en multipliant des mesures et des initiatives proactives et nouvelles dans deux perspectives à mes yeux particulièrement opportunes et urgentes aujourd'hui. Tout d'abord, mettre un terme et résorber les interventions armées et stipendiées par les mollahs dans les pays de la région qui, comme la Syrie, l'Irak et le Liban, ont le droit imprescriptible d'assurer leur propre sécurité et de récupérer leur souveraineté entière. Des consultations sur ce sujet devraient être engagées sans retard sous le regard des institutions internationales. Ensuite, mettre un terme aux actes délibérément bellicistes du régime dans le domaine d'un nucléaire à vocation militaire qui reste dangereusement incontrôlé, mais aussi d'engager des mesures à l'encontre du développement des missiles balistiques et des drones que le régime exporte en nombre croissant pour déstabiliser d'autres pays de la région. Le moment semble opportun pour les Iraniens, qu'ils soient en exil ou qu'ils soient en Iran, de montrer leur force en se réunissant dans un gouvernement provisoire de la République, avec pour double but de préparer leur patrie aux changements inéluctables et de constituer une représentation légitime aux yeux de l'opinion et des institutions internationales. Le monde, en effet, a besoin d'un Iran nouveau, libre, fort et pacifique, qui reprenne le plus tôt possible la place qui lui est due dans le concert des nations démocratiques. C'est le vœu d'une immense majorité du peuple, et particulièrement d'une jeunesse qui, n'ayant connu que les effets de la dictature, aspire à une vie d'espoir et de dignité. Accompagnons-la donc sur les chemins de la liberté. Greetings. It is with great pleasure that I am joining you in this World Summit through this message. The Iranian resistance had said and stood by their word for 40 years that this regime is not capable to reform from within. You have worked tirelessly to expose the regime crimes, and Ms. Rajavi has said time and again that the policy of appeasement is a failed policy, and the only language the regime understands is firmness. Today, with the coming of Ebrahim Raisi as the regime new president, this call has been taken seriously. The United Nations Special Reporter for Human Rights in Iran called on June 29, 2021 for an independent inquiry into state-ordered executions of thousands of political prisoners in 1988 and the role played by Raisi as Tehran deputy prosecutor. This included his direct involvement in the 1988 massacre of 30,000 political prisoners, mostly by MOI, and also the recent arrests and killing of protesters in 2019. The Iranian people demand democratic change and the establishment of democratic republic that reject both Shah and Mullah's dictatorships. Through their nationwide uprising, the people of Iran has expressed this demand in their slogans and have paid dearly.
Those who invested in this regime is vain. Hoping to find moderates can now see the result of this simple truth. There is no moderate within murderous dictatorships. Therefore, know that the marriage of over, the Iranian people need to replace the mullah dictatorship with a democracy. The alternative exists in Mr. Rajavi's movement. Today, it is ever more important that we unite behind and support the NSRI under the leadership of Ms. Rajami, with her democratic platform that guarantees the right of all citizens, regardless of their gender, ethnicity, faith, or political tendency, are the reliable alternative of this regime. Be sure of my continued support for free Iran. Thank you. Buonasera a tutti, è un onore per me essere vostro ospite nel Summit Globale Online sull'Iran. Ringrazio per l'invito il Presidente del Consiglio nazionale della resistenza dell'Iran, la signora Mariam Rajavi, e tutti i componenti del Consiglio. Essere qui oggi insieme ad altri colleghi europarlamentari credo che sia importante per testimoniare e riaffermare il nostro impegno per creare le condizioni per un Iran diverso da quello che è oggi, ossia una repubblica democratica, laica e non nucleare. Impegno che l'Europa e la comunità internazionale dovranno rafforzare dopo le elezioni dello scorso 18 giugno che hanno visto l'elezione di Ebrahim Raisi, prescelto dall'Ayatollah Ali Khamenei. Raisi è una personalità accusata di innumerevoli crimini contro l'umanità e i diritti umani commessi in più di 30 anni in ruoli ricoperti ai vertici del regime iraniano. E la corsia preferenziale ottenuta da Raisi verso la presidenza è un segno evidente del volere della guida suprema, di fare eleggere un nuovo presidente disposto a tutto pur di eliminare qualsiasi forma di opposizione o dissidenza. Dalle sue prime affermazioni capiamo chiaramente che sarà l'ufficiale esecutivo dell'Ayatollah Khamenei, il quale continuerà a guidare le politiche in patria e all'estero più di prima. Non vi sarà cioè alcuna possibilità di quello che noi in Occidente, la situazione dei diritti umani è in continuo deterioramento da molti anni. L'Unione Europea e gli Stati membri non possono e non devono voltare le spalle al popolo iraniano, che ha sofferto immensamente sotto l'attuale regime. Il popolo iraniano non è più disposto ad accettare ed avallare la dilagante corruzione, la totale incompetenza e l'immane sperpero di ricchezza in insensate avventure militari e attività terroristiche che hanno portato il paese all'isolamento. È fondamentale, quindi, sostenere pienamente il popolo e l'opposizione iraniana che lottano per un Iran libero, pluralistico e democratico. Solo così i giorni dell'attuale regime iraniano saranno contati. Il regime lo sa bene ed è per questo che la crudele repressione all'interno del paese è andata via via crescendo. Non c'è futuro nell'impegnarsi con l'attuale establishment politico in quanto ha solo un interesse: mantenere il potere. Pertanto, al fine di sostenere un vero cambiamento in Iran, noi dobbiamo impegnarci con l'opposizione iraniana. Dobbiamo cooperare e rafforzare le nostre relazioni a beneficio del popolo iraniano, dei diritti umani, della pace, della sicurezza nella regione e anche oltre. Per far questo è di enorme importanza la cooperazione e solidarietà transatlantica, affinché i negoziatori europei e statunitensi concordino una posizione comune al fine di affrontare le più ampie politiche aggressive iraniane, incluso il suo programma sui missili balistici, e a condannare fermamente le attività terroristiche in Europa, compresi gli omicidi mirati di dissidenti iraniani. Buon lavoro, grazie e vi ribadisco la piena disponibilità a collaborare con voi.
Dear Madam Rajavi, dear friends, and everyone who is watching the Free Iran Summit from Iran. As co-chair of the Friends of Free Iran Intergroup in the European Parliament, I would like to wish you all a very warm welcome. Thank you for inviting me. Friends of Free Iran Intergroup was very active in the past years, despite the pandemic and all the restrictions. You have been closely following the situation in Iran and have continuously addressed urgent issues of human rights abuses by the Iranian regime. In one of our briefings, we have held a very informative and successful meeting also with Mrs. Maryam Rajavi. These kind of meetings are very important as they help us to raise awareness of the situation in Iran and gather wider support among the members of the European Parliament in Brussels. Let me state clearly that I fully support the aspirations of the Iranian people who want to live in a free, stable, inclusive and democratic country. I strongly condemned arbitrary detention of protesters, tortures of prisoners and mass executions by the Iranian regime. This is simply unacceptable in a modern world. We need to do our utmost to stop these massive human rights violations. That is why I have continuously appealed to the Commission and Council to raise human rights violation as a core component of its bilateral cooperation with Iran, and to impose targeted sanctions against those responsible for human rights abuses. Ibrahim Raisi and main perpetrators of crimes against the Iranian people need to face consequences for all crimes they have committed against humanity. Today, I would like to renew my solidarity and profound support for your tireless efforts, Mrs. Rajavi, and your 10-point plan for a free Iran. Finally, let me assure you that you have good friends at the European Parliament, and the Friends of Free Iran Group will continue to support your cause. We will be standing by you and Iranian people until Iran is free, peaceful and democratic society. Thank you. Dear friends of Free Iran Committee in the European Parliament and respected representatives of the people of Europe, I'm glad to see you all again and to be able to hear your speeches. As you rightly pointed out, after the appointment of an executioner as president by the regime's supreme leader, now it is time to focus on the prosecution of Khamenei and Raisi, who were responsible for the 1988 massacre, and it is time for European countries to abandon the policy of appeasement with the regime and bring the Iranian executioners and murderers to justice. It is time for accountability of the regime's leaders and not giving them concessions. Thank you all.
اینجا زندان گوهردشته. الان ساعت 11 یکشنبه 9 مرداد سال 67. منو از فریه 8 صدا کردن. من دیگه بر نمیگردم. از 3 روز پیش قتل عام تو اوین شروع شد. تو گوهردشت از دیروز با اعدام بچه‌های مشهد شروع کردن. امروز از صبح رفتن سراغ کرجی‌ها. هر کی میگه اتهامم مجاهدین اعدام میشه. 30,000 تا شاید هم بیشتر تو این قتل عام اعدام میشن. این آزمایش نسل ماست. سراغ ملیکشا هم رفتن. اونایی که حکمشون هم تموم شده همه اعدام میشن. به مریضامون هم رحم نمیکنن. حتی محسن محمد باقر و ناصر منصوری هم که فلج و قطع نخواهی هستن اعدام میشن. تو اوینم قوقاست. بچه‌ها برای دفاع از اسم مجاهد سر از پا نمیشناسن. رئیسی و پور محمدی کلافه شدن. اینجا هم ناصریان کم آورده. میگه سازمان با شما چیکار کرده که تو صف اعدام از هم جلو میزه. راستی یه ساعت پیش زهرا خسروی این پیامو با مرس از سلول انفرادی به ما رسوند. به من 20 دقیقه وقت دادن وصیت‌نامه بنویسم. اعدام بچه‌ها رو شروع کردم و منم تا چند دقیقه دیگه اعدام میشم. سلاممو به مسعود و مریم برسونید. صدایی که تو گلومه از صدای شماست، شورشی که تو قلبمه از شکوه راه شماست. آهای شما که پر کشیدید و رفتید، جاتون همیشه سبز، جاتون همیشه شعله‌ور. ما کانونهای شورشی راه شما رو به آخر میرسونیم. میدونیم روز آزادی فرا میرسه. Dear friends, I've been human rights activist all my life, in Finland, in Nordic countries, and in the Council of Europe. I have supported Iranian opposition for almost 2 decades. I see progress, but we have still a long way to go to democracy. I remember very well when Madam Rajavi visited the Parliament of Finland. People were enthusiastic, finally a leader who speaks of human rights and has a plan to bring it to Iran. But what was more enthusiastic was that she was a woman. That means in Finland, equality between genders, equality between people, and also peace. We believe women can bring peace to the world. We know that Iranian government tries to do everything to crush the opposition. And that is why opposition, PMI, was terrorist listed. We were able to delete that terrorist listing with the help of courts in Europe, United States, and also with the decision of the European Union and the United States. But what I see today in Iran is horrible. So
country had just presidential elections that were not democratic. People could not stand up as candidates. And Mr. Raisi was elected, who has the worst human rights record among the world leaders. That is not good. There's economic chaos in Iran, and that is depending on corruption in Iran, that the elite puts the money of oil resources in their own pockets and spend it also to terrorism in neighboring countries. And the human rights situation is worse than in last years. The government kills people attending in opposition activities and murders them. Iran is unfortunately a dictatorship. It means soft, nice talk will not help. The only way to come forward to make a change is people's revolution. Look at the pictures at Berlin Wall in 1989. If there's a united, active country needing change, there's no army can defeat united people. And now it's time for the European Union to act up to her expectations. It means the Union must defend human rights, and it may not deal at the cost of human rights in nuclear or any other question. The Union must support the opposition who wants to have democracy and human rights in Iran. And it's very important that the Union brings all the crimes of the Iranian regime to all international fora to guarantee that these people cannot escape the proceedings at the court of law and the responsibility of murdering people. And then, of course, the Union must give a promise for the youth of Iran, telling, when you have democracy, human rights, rule of law, and functioning market economy, so you have the basic elements for the most developed societal system, and it is the way to build the future. And then it's time for the European Union to cooperate with Iranian people and give all the resources in the people in Iran to use to make a better world and a better future for Iran and Iranian people. That is our cause, and that is what we work for. Thank you so much. Dear Madam Rajavi, distinguished guests, Raisi is one of the Gang of Four who were instrumental in having tens of thousands of political prisoners and dissidents in Iran executed for little or no offense in the late 1980s. He can rightfully be called the butcher of Iran. The people of Iran widely boycotted the election, and the turnout was the lowest in the Islamic Republic's history. They have learned over the past 4 decades that there is no point in voting in elections that are nothing but a Potemkin facade. Whoever the supreme religious leader wants will always come out in front, since presidential elections in Iran are only held for show. Unfortunately, the reaction of Western media was very tepid and relaxed. The presidential election proved very clearly that any reform within the clerical government is a fiction, a reality that the Iranian resistance has reiterated time and time again over the past 4 decades. For obscure reasons, Western political leaders have chosen to ignore this reality. Those who have claimed that they want to empower the so-called moderate elements within the government are now faced with an unmasked regime whose president is a criminal with the blood of innocent people on his hands. Such are the men who are running Iran today. Do we really expect that the Western countries will reach any understanding with them in nuclear talks or any other kind of negotiations?
The clerical regime has utter contempt of the Western democracies. They are willing to sign any kind of agreement with them that they can benefit from, knowing that they can easily ignore the terms they do not like and get away with it. Therefore, I say to all political leaders, do you really think you are dealing with a democratic government in Iran? No, you are facing a bunch of criminals at the top of Iran's state that should rather be brought to justice. At last, I want to express my full support and respect for the NCRI and its leader, Madam Rajavi, for their remarkable persistence in their quest for democracy in Iran, often being unjustly misjudged by Western politicians. Rest assured that when freedom comes to Iran, your movement will be remembered and much respected by the whole world for its great sacrifices and steadfastness. Thank you for your attention. Australian parliamentarians stand in solidarity with all those in this online Free Iran World Summit for 2021. We are from the Liberal Party of Australia. My name is Senator Erica Betts, and I'm joined by my colleagues, Senators O'Sullivan and Rennick. We know that we are among many hundreds of other elected members of parliaments from Europe, North America, South America and the Middle East, all calling for urgent democratic change in Iran, all here to support the people of Iran against a tyrannical, destructive dictatorship. Very little news reaches us through the mainstream media about the internal situation faced by the people of Iran, but we are informed through the consistent and reliable reports reaching us from the National Council of Resistance of Iran. We express our deep concerns about ongoing human rights violations in Iran. Under President Rouhani's administration, 114 Iranian women have been executed. Iran is the #1 executioner of women in the world. The general failure so far of the international community to address the alarming human rights situation has emboldened the dictatorship to escalate their crimes. The conviction of Iranian diplomat and his accomplices in Belgium in February 2021 on charges of trying to bomb the annual gathering of the National Council of Resistance of Iran in Paris demonstrated that Tehran's foreign ministry is just as involved in terrorism as is the regime's Ministry of Intelligence and Security. This is a cause of deep concern to us. We know that the prolonged wars in Syria, Yemen and Iraq are driven by Iran's own armed forces and proxy militias. It is so long overdue that this torture of the peoples of the region should end. We voice our strong concerns and urge united action by the international community to curb Iran's nuclear weapons and ballistic missile programs. During nationwide protests over the past few years, the Iranian people have clearly and loudly expressed their desire for genuine change and rejected the notion of moderates versus the hardliners. We wholeheartedly support the emphatic calls of the huge Iranian protest movement for a government based on free and fair elections, separation of religion and state, gender equality, non-discrimination against religious and ethnic minorities, and a non-nuclear Iran. Well, thank you very much for the opportunity, and Madame Rajavi and distinguished guests, I can say fellow delegates, it is such an honor to address this gathering, which due to the pandemic, I'm familiar with pandemics as a former Minister of Health. Unfortunately, we must be held remotely with the use of this technology. Still, while we're not together physically, we are together with a common purpose
and a common mind. We are all aware of the trials and tribulations suffered by the Iranian people as a direct result of the Iranian murderous regime. This is a decades-long tragedy now, and the recent national elections, or so-called elections, illustrate no softening of the regime's authoritarian activities, both at home and around the world. Despite the sometimes conciliatory words used by the regime's mouthpieces, there can be no doubt of their evil intent. Who suffers? Innocents do. Iranians and non-Iranians who get in the way. But this forum illustrates there can be hope and there can be justice. As a former senior Canadian government minister in the Stephen Harper government, I'm proud of our record of holding the Iranian regime to account. This culminated in the expulsion of Iranian diplomats and spies in 2012, a formal breaking of diplomatic relations due to Iran's material support to the Assad regime during the Syrian civil war, the non-compliance with United Nations resolutions regarding its nuclear program, and fears for the safety of Canadian diplomats in Tehran. In addition, Canada formally listed the Iranian regime as a state sponsor of terrorism under the Justice for Victims of Terrorism Act. Unfortunately, the response of the Iranian regime was to harden their stance versus Canada and indeed elsewhere. Their state sponsorship of terrorism is well known. Less well known perhaps is the harassment of and threats to the Iranian diaspora, including Iranian Canadians. I have personally heard accounts of this harassment designed to quell critical voices and replace with mouthpieces for the regime spouting the established narrative. Suffice to say that even without agents running this out of the functioning embassy, this is still a major problem in Canada and around the world. Meanwhile, Canada, through its parliament and its diplomats, continues to demand accountability. The downing of Ukrainian International Airlines Flight 752 by the Iranian military, with so many people aboard with connection to Canada, further illustrates how important it is to hold the Iranian authorities to account. I was pleased as a parliamentarian at that time to participate in the recognition in 2013 of the 1988 massacre of 30,000 political prisoners by the Iranian state as a crime against humanity. And since that time, parliamentarians, including myself, have raised this issue. We must never forget about past atrocities simply because new atrocities have been committed. They all show a continuing and unabated course of conduct by the Iranian government, really since the revolution itself. Where is the means by which families who've lost loved ones to state-sponsored violence can receive accountability? Where does the Iranian regime share information, come to terms with its wrongs, and seek justice for the survivors? The short answer is this is not a trait of the Iranian regime, nor will it ever be so long as this government is in control. And that is the uncomfortable truth. That is why all of your work is so important. A voice of justice, seeking truth and accountability. While it may seem at times that your work is futile, I firmly believe that the arc of history bends toward freedom, justice, and prosperity. And this will once again find the people of Iran. Canada will no doubt do its part in this aspiration. I look forward to the day when these conferences are unnecessary and a part of the past, because justice is with Iran in the present. Thank you et merci.
I'm Judy Scroll, a Member of Parliament from Canada. I'm delighted to speak to you today in this very timely conference. I am sure that all of you have already heard about Iran's sham elections and coming to power of Ebrahim Raisi that has drawn international condemnation for his crimes against humanity over the past 40 years, with news headlines calling him the butcher and a mass murderer. Amnesty International said that Ebrahim Raisi has risen to the presidency instead of being investigated for the crimes against humanity of murder, enforced disappearance, and torture. It's a grim reminder that impunity reigns supreme in Iran. My good colleague, and yours as well, Professor Erwin Kotler, in many occasions has referred to a culture of impunity reigning in Khomeini's Iran. And no wonder the Raoul Wallenberg Center for Human Rights, in a report published in 2019, named Raisi and a dozen Iranian officials to be sanctioned for gross human rights violations. In short, I want to commend and echo the call of the UN Special Rapporteur on the situation of human rights in Iran, that the massacre of political prisoners in Iran in 1988 and Raisi's role must be investigated by an international delegation, since in addition to a crime against humanity, it may account to actual genocide. But what strikes me most in this sham election was the overwhelming boycott by various strata of the Iranian society, who in hundreds and thousands of online messages said that their vote is to overthrow this tyrannical regime. We in Canada, of course, we've had our share of grief from the atrocities of the clerical regime that, among others, includes the downing of Flight 752 by IRGC missiles, killing all 176 people on board, including dozens of Canadians. But allow me to speak in a more positive tone. I had the pleasure of speaking at these rallies in person in Paris and many other ones online. I believe the resilience and commitment of Ashraf III residents for a free and democratic Iran during these unimaginable difficult times when they were constantly attacked by the Iranian regime militias and rockets. It has finally paid off. Indeed, what they showed to the world and to the people of Iran was that by standing by the principles of Madame Rajavi's 10-point plan, sooner or later, responsible actors will have to come and join the rally if they want to avoid the cycle of violence and warmongering. I want to reassure you that we take your plight and your call for change very seriously and wholeheartedly stand by you in your quest for having what we take for granted, of course, in Canada, is fundamental human rights. I am a firm believer that Mrs. Rajavi's 10-point plan put together for Iran is both practical and very much achievable. Like many resistance units inside Iran who declare their readiness for change, I am also declaring that I'm ready, or as you say, hazar, for this most welcome, unavoidable change. Thank you very much. First, let me say how moving and heartfelt, but also heartbreaking, the opening tribute was to the 30,000 massacred in 1988. And to you, Madam Rajavi, for your words of encouragement and the fight for a free Iran. I'm honored to speak at the Global Free Iran Summit and convey my personal support and congratulations to those involved with the International Committee of Justice in search of justice for Iran. These are different times as we gather virtually rather than in person, but our goals remain the same. It is long past time for real justice and accountability in Iran. In a statement by United Nations Commissioner for Human Rights, Michelle Bachelet, on June 22nd, she said, and I quote, "The Secretary General continues to be deeply concerned by widespread use of the death penalty and its arbitrary imposition for a range of acts that under international law do not constitute most serious crimes. In violation of human rights law, death sentences are also frequently imposed
based on forced confessions extracted through torture or after serious violations of the right to a fair trial, end of quote. As we all know, additional violations are faced by ethnic, religious, and other minorities, especially those who dare protest against the actions of the state. As Ms. Bachelet further states, quote, the use of inappropriate force by security forces against protesters and bystanders in November 2019 amounted to the worst incident of state violence at protests in decades. However, protesters, human rights defenders, lawyers, journalists, and civil society actors continue to be subjected to intimidation, arbitrary detention, and criminal prosecution, including the death penalty. To date, there has been no accountability for any of the gross human rights violations committed by security forces in response to protests. Neither has there been any notable effort to address large numbers of documented cases of torture and ill treatment of children, women, and men linked to the justice system's reliance on forced confessions. In this, as in many other respects, persistent impunity for human rights violations remains a crucial concern, end of quote. Canada has long called on Iranian authorities to uphold and respect democratic and human rights, including the right to freedom and expression. Canada has also experienced that lack of accountability by Iran for the victims of Flight PS-752, a Ukrainian commercial passenger plane destroyed by Iranian missiles, taking 176 innocent lives, including 138 with ties to Canada. Iranian officials initially denied any wrongdoing, but once confronted with irrefutable evidence, they belatedly admitted Iran's responsibility. But there is still much to be done on Iran's part to achieve accountability. But even in that serious matter, the Office of the Minister of Foreign Affairs, in a joint statement at the Human Rights Council at the United Nations, had to, among other points, call on Iran to immediately stop any harassment and intimidation of victims' families, both in Iran and elsewhere. I make that point to show how far Iran's leadership will go in terms of its abuse of authority and its denial of human rights and international law. So here is, too, a free Iran as part of that global community that exercises accountability. Thank you very much.
Your Excellency, Mrs. Maryam Rajavi, it's a huge honour to be able to contribute to this conference today. And I'd like to congratulate you, Your Excellency, on what you've done for the Iranian people. You've been an inspiration to the Iranian people in Iran, the Iranian people in exile, and indeed to all freedom-loving peoples throughout the whole world. And I really must reinforce the point that you have a huge amount of support within the United Kingdom, within our Parliament. I was a Member of Parliament for over 30 years. I was first elected in 1983, a whole generation ago. In fact, shortly after the Shah was deposed. And I've been following the travails of your country as an MP. I'm now a member of our upper house, as a member of the House of Lords. And I plan to carry on giving you my absolute full support. And this conference is so important because it's over 42 years you've been standing firm for your beliefs, for your principles, standing firm for the people, because you believe in people having the right to vote and the right to have their say. And what could be more important than adherence to the rule of law and the reintroduction of democracy? And I really do despair at the recent election of Ibrahim Raisa. I say election, it's not an election, it was a sham election. It's the installation of someone who's got the most appalling human rights record. And I'll just say to you and your supporters, your friends, that you've got a very large number of people in our Parliament in the UK, in different parliaments across Europe, in America, in the whole of the free world. You've got people who are absolutely right behind you, Your Excellency. We want you to succeed. We want your movement to succeed. We want democracy. We actually want your people to have a say in how their country is run. And we want Iran to be restored to the family of nations. All of the free-loving, democracy-loving parliamentarians in our parliament, in this country, we despise that government because we know that government has no legitimacy. So my message to you is very simple. After all these years of fighting for democracy, for freedom, please, please persevere. Don't give up. You've got support in so many places. And I think that in our lifetime, we will see a change of government in your country. We'll see a government coming to power that actually has the support and the endorsement of the people. So your country really can then join the whole family of free nations under, hopefully, under your presidency or premiership in the future. So we wish you well. Our heart goes out to you and your team and your supporters. And I'm absolutely convinced that you will prevail in the end. Thank you. Bonjour, je suis très heureuse, très honorée et très émue de m'adresser à vous aujourd'hui, Excellences, Mesdames, Messieurs, en cette journée importante pour célébrer un Iran libre. Le travail et les propositions de Madame Rajavi s'inscrivent effectivement dans une vision démocratique et universaliste qui s'appliquerait à un pays dont l'histoire, dont la tradition, dont la culture, dont la civilisation sont millénaires et ont beaucoup compté pour toutes les civilisations du monde, de la planète. En tant qu'universaliste très attaché à la défense des droits, attaché aussi à la défense des droits de l'humanité, je ne peux que m'inscrire dans la démarche qui est la vôtre, de permettre aux Iraniennes et aux Iraniens de disposer d'un bien qui est extrêmement précieux, qui est celui de la liberté. La liberté de choisir ses dirigeants, la liberté de choisir son destin, la liberté de choisir sa religion, de choisir son conjoint, de choisir l'éducation qu'on veut donner à ses enfants, de choisir son métier, de choisir sa manière de vivre, quelle qu'elle soit, et quelles que soient ses envies et ses tendances.
C'est des choses qui aujourd'hui sont très difficiles, je crois, en Iran, si ce n'est par les images, par les films, la situation en Iran. Mais pour m'y intéresser, je sais combien les défenseurs de la liberté, ils sont persécutés, combien les femmes sont dans des positions asservies, et la difficulté, la rigueur du régime qui est imposé maintenant depuis une quarantaine d'années au peuple iranien. L'élection récente d'Ibrahim Raïssi, évidemment, ne facilite évidemment pas les choses, et chacun ne peut être que très attentif aux cris d'alarme lancés par Amnesty International réclamant que la Cour pénale internationale soit saisie des crimes commis par cette personne. En tant que démocrate, républicaine, attachée à toutes ces valeurs universalistes, je ne peux donc que dire aux Iraniennes et aux Iraniens qui me font l'honneur de m'écouter aujourd'hui combien je suis à leur côté, combien je les soutiens, combien je comprends leur lutte et combien je souhaite que les démocraties occidentales soient plus courageuses dans l'expression de leurs principes lorsqu'il s'agit de parler de l'Iran. L'Iran est un grand pays et on peut comprendre dans un univers géopolitique qui est incertain que certains dirigeants choisissent la prudence. Mais la prudence, certes, est nécessaire, mais elle ne conduit pas à une politique. Et surtout, elle ne permet pas d'affirmer la défense des valeurs qui sont celles de la démocratie, de la liberté, des droits des individus, de l'intégrité physique, de la liberté de choix. Je terminerai en disant qu'à une époque où tous les terriens que nous sommes confrontés à des dangers qu'aucun de nos prédécesseurs sur cette planète n'avait connus sous cette forme, il est absolument indispensable de faire humanité, c'est-à-dire de travailler ensemble sur des bases communes et donc partagées pour sauver l'humanité, parce que c'est elle qui est en péril, c'est pas la planète, c'est l'humanité qui est en péril. Et que bien évidemment les régimes autoritaires, les régimes qui refusent la liberté, qui refusent les droits, ne peuvent pas être des soutiens de ces politiques. Voilà, mesdames et messieurs, Excellences, ce que je souhaitais vous dire aujourd'hui, en vous remerciant encore une fois de m'avoir permis de m'exprimer devant vous. Merci Madame la Ministre, merci pour votre soutien. Comme vous avez dit, il faut soutenir les droits de l'homme et les droits des femmes en Iran, et il faut être ferme devant ce régime misogyne. Et je suis sûre que l'Iran sera libre, et je suis sûre qu'un jour, on peut vous inviter en Iran libre. Merci beaucoup.